Hijongle kin khat tong diu toh kilhonin Pathen henga phat jouse lhandohna, houbung secretary pa lah a kovin ahi. Eingailu jing uva, kahinnau le kadamnau, vannoi ka Pathen, Pakai kakipah uve, tuni nikho hi. Achesa phat a program kana gonte ho hijongle, nangman phatthei neibohna jal uvin, tuni nikho tah hin, aphat tah hin, hiche kinte ho, lhansong hondohna te ho, program te ho, mang thei dinga kaum tah jeh uvin, kakipah uvin nakoma kipa thu seina min loupi kathangvah nahi. Ka Pathen lungsetna le khotona dimset, hiche program kahin man sung uva hin, nalachapu ahin, chule akimangcha ding ho ijakai, hiche kin a kabol katoh ho jouse hi, nangman neidinpi uva, kapha lou apara apara jo chan geiya nangma khut a hin vopsah a, thangvah puma eihuhhingpu ka Pakai Jesu Christa mina nakoma kahung tao ahi. Amen. Tuhin, kin thempu in phat ana lah ding ahitan. Insung mite ho le, kin le kang a, angailu hung jouse tunia floral service a pahcha pe dinga kigong jouse chun, kin thempu in, kin ahin chai a tuhin nabol thei u ahitai tia ahin phondoh tengle, pahcha pehna phat chu, kichu loi loi umlouvin, akou ji ding jong kahet talou ding ahi, nahung masa uvin kati thei talou ding ahi jeh chun, nangho joh in phanten nati dan tah uvin nahung kilhah ding u. Hichung kichai le, pahcha a-opi jing lai uva chu lasah ji lam tapon, khulanga kin kikhouson inei jeh uvin, pahcha choi lou nana chu inlang ina madal jing kit ding uvin nahung kihetsah uvin ahi. Tun, kin thempu phat loupi tah la dingin, jana chang pumin ikou tauvin ahi. Pa Pathen thangvah in um hen lang, tuni hi galjona nikho ahin, chule tuni hi ngailut phondohna nikho ahin. Hitabanga insunga mipa ngailut umtah, it umtah, angailut nau, chuteng le apohnat nau, ama chunga thilpha abol thei sun u, aumlou nunga achunga thilpha abol thei sun u insung mite in ahin gel uva, ahin ngaito uva, tunia lhansong hoitah kilomsel a ahin dopeh uva, mi ijat in puikhom uva, tunia hitabang kin gon mang thei a i um tah jeh uvin, insung mite jouse chunga kipa thu i phong uvin, Pa Pathen thangvahna i peuvin ahi. Bible mun khat, mun ni hin simdoh inge kating, chujou tengle hondohna nei u hitin, i hondoh jou teng ule, hondohna i nei jou teng ule, insung mite aban banin, vaihompu'n ahin pehdoh ngal ahi tah jeh chun, ajeh nei domin gabol u hitin, insung mite aban banin kilhah in, pahcha koina chu hin bol un tin, chujou teng tahle, akhumkhana taona chu keiman kahin nei ahile, hiche chu lhanmun program kichaina hung hin tin, tuin Bible mun khat mun ni simdohna hin nei inge kate. Semtilbu bung 35 chang 19 na ahin, hitichun Rachel ana thin, Ephrath lampi Bethlehem a chun akivui tai. Alhankhuh chunga chun Jacob in songkhom khat aphut in, hiche hi Rachel lhankhom chu ahin, tuni geiyin aum nalai in ahi. Pathen in athutheng isimnau phatthei eiboh peh tauhen. Amen. Bible sunga mi khat lhan kipupeh, kimu masatna pen, chule akimusun jong ahin, Jacob in angailutna phondohna a ajinu lhan ana pupeh chungchang thu chu ahin, Pa Pathen in phatthei eiboh peh tauhen. Tuin, hiche lhansong hi hondohna keiman hin nei inge kating. Tuni nikho, nisim 15, Lhaphul, kum 2023. Tuphat tah hin keima, Reverend Lunkholal Haokip, Pastor, KBC Centre Church Tuibong in, hiche ngailut hetjingna songphu, Pu Chungsei hetjingna songphu hi hondohna Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin kanei tan ahi. Simdohna hin nei paipai ing kating. Lunglai gila milni umlou. Milun, late M. Chungkhosei Haokip, kum 68, ex-minister, 59 Saikot AC. Apen nikho, 12 May 1951. Athi nikho, 15 April 2019. Apa min, late M. Onkhothang Haokip. Anu, late M. Tinnei Haokip. Jatam laiya namin Loyang Thangsa, thongnu se in jouthing bangin, mut mang ta jongle chun, namin ngai chul theilou, malou hamhing bangin ahung don thah kit ji e. Milni umlou, navang ngaiyin, changna bangin kanem uve, ichung mang Pathen anga kon in, haolhan hung tolsuh inlang, na eng lai ge, na van choi cheng, na son ngai cheng, na laigui joppi ho, na lom na gol cheng, na majop phaleng ho toh. Damlai melin ngaithim thu kilel khom le chimtih ni um ponte. Tunin na singsung miten na mela mudin na khumlhan chunga kum sot go banga mang dingin hiche janglum song hi kahin tung uve. Ginthempu Reverend Lunkholal Haokip, KBC Centre Church Tuibong, Gambih number 8, Churachandpur. Asong tunpi keima nasen angkoi M. Kimkhohat Haokip le achate chule amou. Nisim 15, alha lha 4, kum 2023. Pa henga taona khat in nei kate. Ei ngailu hingjing ka Pau Pathen. Tunin Pakai ngailutna melmuna dingin mihem ka tahsau hi ka hinkho a bei tengle imacha lou asoh ji tan. Hichun leiset hi leiset na ka kivui mang ji tauvin Pakai. Hijongle mela het jing dingin amun mang theilou. Nangma thilsem lah a, alhou pen a keihon ka jet ka vei uva ka mu song hi ngailutna mangmo in Pakai hiche kan phut jiuvin. Tunin jong insung miten angailutnau vetsahnan hitabang song thupi tah a an tundoh thei tah jeh un ka kipah, na min theng loupi tah kan thangvah nahi. O Pakai, hiche song hi amu lai chan seh uva lungmonna, lhamonna le kinepna anei jing uva, Pakai, acheng khom banga kigel uva, van Jerusalem thah a ka um khom diu lima hi hinkho theng ka man thei uva, kinepna toh thua ka hinkho lampi ka jot jing theina diuvin, adeh a insung mite chunga na lungsetna, na lhamonna khut thengin vai hin homa phatthei hin boh jing jeng diuva. O tuni songphunga nangma khut thenga hiche katdoh toh lhona insung mite a dinga taopehna te ho kan nei nauva, athisan theng tah a ilhatdoh u hingjing ka Pakai u Jesu Christa minin kahung tao u ahi. Amen. Loupi pen, hinkho jouse khut a um a. Chuteng le o, hiche leiset mun sanga, mun nom jo chungnung, van mun a eigonpeh u ka Pau Pathen, nangma nahi jal in namin theng loupi tah a kahin thangvah u ahi. O Pakai chungnung pen, tuni phat tah hin ngailutna suhlang nan, lhan mun a chomcha kahung kimang uvin. Tua hi o, malam a jong, aban bana ngailutna thusim ho seikhom a, in mun a Pu Chungsei in alamdoh, in mun le a in a, kipa thanom tah a hitia chu program khat kanei nalai diu ahi talhonin Pakai. Hepa, nangma Lhagao Theng in neichingho un lang, tua chulai mun a kabolnauva, kabolkhel, kabolval um le nangman neingaidam uva, kabolkha te ho nangma Lhagao Theng thilbol theinan kalungsung cheh uva phatthei eiboh uva, chuteng le Pakai insung mite a dinga lungdamna le lhamonna eisohpeh teitei diuva, nangma khut thenga kahung kipehlut kit uva, hilai mun a kona kakalson uva aban kanei diu talhona thangvah pumpum a, eihuhhingpu ka Pakai u Jesu Christa mina kahung tao u ahi. Amen. Van chung sangpen a um ka Pau Pathen, lungsetna dimset. Pu Chungsei, vannoi leiset a kona nalhahdoh nunga, a insung mite in ama puldou vetsahna le hetjingna insung atunnau nikho dinga agot u chu Nalungset jal in boina imacha umlou beh in, phat pha hun pha mantam tah neipeuvin, lhansong hondohna kinei jou nungin, tuni chu hall mun ahin, a in hung ahin, mipi jat hi apul louva, athohnatpi a, kigel jouse kahung khom uvin, nalungset jal in tua hi sei ding, bol ding, toh ding ho kahin pet diu ahitah jeh in, achesa neiumpi kipa thu kasei in, tubana jong hi asei ding, asa ding, athempu ding, akungpu ding, kabonchauvin nangin kaphat u akichai chan geiya, Lhagao Theng a neiumpi diu kangaichatna, kakipet kon uva hi, ihuhhing Pakai Jesu mina nakoma kahung tao ahi. Amen. Amasapen in sopite ho, isopipa Lhakisa M. Sungrisei Haokip hetjingna lhansong hondohna program kipah tah le thanom tah a muthei ding le mangthei dinga Pathen in phat pha eipeh jeh uvin, amasapen in Hatchungnung Pathen thangvahna sangpen ipeh uvin ahi. Chule tuni phatna, isopipa hetjingna lhansong honna kin a, phat manlu tah hinpeh a, eihung lahpi ho ja umtah, adeh a hou lamkai ho, KBC office langa lamkai ho, chule pite pute ho, chule ja umtah Pu TT Haokip, ex MLA, Pu Khaipa, Honorable ADC Chairman, Churachandpur, chule Pu Paolienlal, Honorable MLA, Inneipi, Pi Lamkholhing, chule Pi Mangsi, keiho dia kaninu ahin, phailanga kona hung ahin, chule ja umtah tah haosa upa ho, chule CSO lamkai ho jouse le sopi u le nao ho jouse nabonchauvin, inni thetha khel in, keima anaopan ngailutna lah a ngailutna sangpen kaban jeh in, lemna chibai kahin peh uve. Sopite ho, innei ten aphat chan vailhunna le lemna chibai kana pe jou pouvin, kahin lelnau chunga ngaidam keiman kahin thum e. Chule achaina mipite ho tepna kahin nei nom chu ahile, program kichai chan neipanpi diuvin kahin tem e, kakipah e. Tuna, isopipa ngailou hung kalsong jousen nabonchauvin Pathen in phatthei naboh tauhen, kakipah e. Tun Pathen vahchoi la sa dingin, KBC Central Church a kona BYD ho hintin, hung kitol jing un lang. Lut ten lan sa chai chai teng le, houlimna tilkhopna thusei hi, tunia kin thempu, Reverend Pu in ahin lah ding ahi, chan chu khat vin tol kit ute. te in nei nunga konin maicham luidohna phat khat um intin, hiche maicham lhanna chu toh tilkhouna, houlimna nei pai ding ahi. Tuni nikho hi mu theina dinga houbung sung le houbung mipi le insung mite mimal a Pathen henga kitaova, vannoi leiset nilenna hi thina, khosung, vengsung, houbung sunga lhung thei, vannoi leiset government kivaipohna noiya hinkho mang ihi jeh uva, boina jat chom chom hung lhung thei. Hiche lhung thei ding ho jouse chu umlouna dingin Pathen henga taona ina man jing ho. Pathen in phatthei eiboh peh uva tunia kaneipu lhansong donna hon ni nikho hi. Pathen in nikho phatah, phat phatah boina imacha umlou hela, phat pha eipeh jeh ho le, ngailut cheng kahin kou ho jong ahung thei chan, boina umlou hela nahung thei jal uvin, Pathen henga kipa thuseina maicham le, khonunga, keiho insung ti dang katin, aji, acha, atute, amou in, leiset hinkhoa hitabang hi katoh thei ahi, hijongle hiche ho lah a hinkho kaman nauva, Pathen Lhagao Theng in eimapuiya Pathen in, ipi ham lungdon hisona, lengvaina jenga hinkho manna hilouva, Pathen lungsetna phattheibohna kachan nau joh ahi theina dingin maicham kahin sem nom in ahi, hichu Pastor pan hin taopeh nau hin lhanpeh ule katin kahin phong tan ahi. Phat pha, phat hoitah eimusah uva, chule bih nina, lhanmun a kona hung kichai a, inmun program te hung thupi tah a ipat thei tah jeh un, hichan gei eipuihoi uva, Pa Pathen thangvah in um tahen. Thina hoa kana sei jing tan, hijongle tunin jong kaga sei nom kit in. Jingkah khat, mi pakhat hi hung jing thou ahile, thuso avetna a chun, nitin thuso hoa amuna a chun, mithi ho kijihna mun a chun, obituary mun a chun, ama min akimu tan, mi hon asei dan u chu alungkim mo lheh jengin, thina a sumkolvei pa aum tapoi, tin akisun in, ama min le alim chu akitah langin, ama chu la athipon, hetkhel a ama chu thi ahisah uva ahin sokhah u ahin, aman, vannoi leiset hin hitia hi eihet dan ham, kathi nung tengle min iti in het ding ham ti pa hi, chuni chun alunggel a nasatah in, lunggel thahbeh khat ahin pe in, thina a sumkolvei pa aum tapoi, thina a sumkolvei pa tia eikihe hitam, tin ama hi ahung khangloh in ahi. Alfred Nobel kiti pa, dynamite kiti apohkeh thei ana semin, tulai a manchah phatah, lei ho, song ho kapkehna a kimang bomb khu ahin. Train lampi mol a vu ding teng ule aman u, jat chom chom. Manchah nasatah khat khu aman ana semdoh ahin. Hiche lai phat chun mi hon hiche manji chu ana hetlou lai jeh uvin, akisuhpoh khah jiuva mihem ijat ham khat hi ahinkho ana bei. Ama anaopa jeng tah jong chu hiche bomb akisuhpohna a chu ahinkho ana bei ahi akiti. Hichun thil phatah dinga kisem ahi vang chun, mi tamtah hin athi lopi manchah khat ahi jeh chun, mipi ahethem lou ho dinga chu mi tamtah in adem a aseiset jing khat ana hi in. Hichun ama hi athi lou vang chun, athi ahisah uvin, thina a sumkolvei pa aum tapoi, atiuvin ahile, aman akisimdohna a chun, kathi nung tengle min hitia hi eihet ding hitam, ti lunggel khat anei in, hiche nia kona chun ama hung kihambol in, kathi jou tengle min eihet ding dan, tua tobang maimai vang chu kahisah nom poi. Vannoi a chamna polut, vannoi kikhelna polut khat in min eihe hen, ati jeh chun, aman ahin sunga adam laiya thil jat chom chom asemdoh hoa kona sum ho hi kitup chen in ana khol in, Swiss bank a ana khol in, Sum tamtah akholdoh hi thi dinga aum phat hin aman tahsan umtah lamkai ho akou khomin, hichea chun athi kona alungtup jihlhahna ana nei un, amaho loi chu ngansena ana nei in. Vannoi leiset khantouna dinga, mihemte dinga thil phachom hin boldoh dinga, natong thilbol ho hi tilkhouna dingin, keima minin kipaman sangtah ana sem uvin lang ana pe jiji uvin tin, asum kholdoh ho jouse chu ana lah diuvin amaho khut a chun pelhahna ana nei tan ahi. Hiche toh lhon chun amahon committee kitup chet khat asem uvin, hichea kona chun amahon Nobel Prize kiti hi ana pandoh uvin, lam chom chom a boltheina sangtah tah vannoi leiset a dinga thil thupipi hin podoh ho, chi chom chom in kipana sangpen tah, vannoi a thilpha bol ho kitilkhouna dinga hin kipana, kipaman pehna tuni gei hin anei jing uvin, Nobel Prize hin mu ho hi asum a chu tamjo lou maithei jongle, amin alet dan le athupi dan hi, vannoi leiset pumpi a Nobel Prize hin mu khat kiti chu vannoi pumpi hin jabolna anei mi khat ahung hitan. Hijeh chun aman alungtup chu athi nunga itobanga min ahin het ding ham ti alungtup pa chu nasatah in aguilhung tan ahi. Tunia hiche hi thupatna ibola kahin sei ham iti ahile, eiho jouse dinga jong ithi nung teng uleh itoh u hin anung, inung u ahin jui ding ahi jeh in, Revelation a jong khun akisun in, vana jong itoh phatnauvin inung u ajui ding ahin, van mun keuseh a hilouvin, leiset jenga jong ithi nung tengle adamna lai chengse leiset a ana um ho, amahon ana het diuva hi itoh phat ho hin inung u ajui cheh ding ahi ti imu thei un ahi. Thuphondoh bung 14 chang 13 na a chun, chuin vana aw ahung gingin, sunin, tukala Pakaiya thi ho chengse chu anunnom a ahiuve. Ahi, amaho chu atohgim a kona cholnga ding ahiuvin, anatoh chengun anung u ajui ahi jeh chun, tin Lhagaovin aseiye. Anatoh cheng uvin amaho chu anung u ajui ahi. Anatoh pha hovin anung u ajui ahi, akitin ahi. Tuni hin, tunia akini manpeh u Pu Chungsei, muntina mi jousen ahen, ahetnau jong kibang cheh ding tahsan aumin, mi ngailu, mi homphal, chuteng le houbung ngailu, chuteng le nam ngailu, na phatoh ding khongai lou peh a homphal tah a natong mi ahi ti chu ami jousen ihet u ahin. Hijeh chun tuni hin ama kin dinga achaina khat iman diu ahi toh lhon hin, injoin sei u, Alfred Nobel kiti pa in, hitobanga hi kathi nung le min in het ding hi kanom poi. Hijeh chun tua pat a kaphat nei sungse hin, vannoi in kathi nung teng le in seina diu chu keiin kisem tup tange, atia. Nasatah a vannoi ki aphalam a kikhelna dinga pan alah bang chun, tunin akini manpeh u Pu Chungsei ama hin thil hoi, thil pha, thil thupi tahtah sumil theilou ding tamtah, genthei chaga ho hinkhoa anatoh asumil theilou diu tamtah jong aumin, gam le nam a dinga atoh hihen lang, chule adeh in hiche lai houbung a dinga anatohna ho jong sumil theilou tampi tah aumin, houbung jong lhangai tuntun in akiumin, akisei chim thei pon, hiti chun, ama lhangainan houbung hin jong phat amang jing jeng in ahi. Hiti hijeh chun ama in achonphatna atohphat ho hin anung ajui tan, alekhabu, ahinkho thusim lekhabu hung kiso, hung kihom a jong chu imu diu ahin. Hijeh chun tunin ama hi ochat um tah ahi. Pa anga nomtah a atohphat manin ajuilut ding. Leiset a hing nalai cheng hon atohphatna ho asei uva aseichim theilou diu mipa khat ahi jal in, ama jal in Pa Pathen thangvahna ipeuvin ahi. Hijeh chun tuni hin, insung mite in ingailut nau giltah a imusah uva, ama a dinga akivuina lhankhuh a, lhansong hoitah iphupeh u toh lhonin, hiche chu ingailut nau, iphondoh nau, mitmu thei a itahlang nau khat ahin, chule anina a itahlang diuva aman jong andei ding, gal a kona avet nai le andei dinga tahsan um chu hile, ama hin ipi anatohna dol a, amihina a dalhah ipi anei am, a legacy ipi ham, suhmil theilou ama a ahing jing dinga adalhah ipi um am. Hiche chu tunia insung mite hin ama khonung chu ijui uva, aphatna ho, ahongphalna ho, a Pathen hetna ho, ahilouleh nampi level a anatohna ho hi insung miten ama banjop a hi Pathen hetna le naphatohna le chuteng le insung mi kingailutna inei uva hitobanga hi kal ison uva ahile, ama in eidalhah peh u gou chin dinga, ama in eidalhah peh u nun le khan, hiche hi subulhit ihi diu ahin, ama ingailut nau sangpen tah chu hiding ahi. Ama jong alhadam intin, ichung uva kipah ding ahi ti iseidoh nom uvin ahi. Hebrai Bible a chun imu uvin, lhaitet golseh ilhai nauva hin, eium kimvel uva hettohsah meipi bang nasatah uma eivet jing u ahi jeh hin, eihon ibi doimun u chu ilhun theina diuvin, eisunoh phah u itahsa chunga uva kai, eisugih thei thil ho jouse hi pailhau hitin, hiche lhaitetna lama chun lhai u hite, atin ahi. A witness, eive uva pang ho hi koi koi ham? Tunin che masa ho, chuteng le vana eilhatpau Pakai Jesu Christa le amithengte ho, ache masa cheng ho hin, leiset a lhaitet golseh alhai jing lai Christian te ho hi ahin jouna diu ve o, alhaitet golseh ho kitup chen in jouna diu vem, ahilou lamkim a khun alhu ta diu vem, ahung lhung jouna diu vem, hoitah in kipaman sangtah sanna dingin alhaidoh jouna diu vem tia hi. Stadium a golseh bol ho, alhai kitet ho, football peh ho, ahoh a, a-ao a, ajo ding dei behseh a tilkhou a veve ho, dip kidop ma. Ama lang hon ajo ding hinam, ama apan, ama anun ajo ding hinam tia dipcha tah a ve ho bang khun, vanmun a kona hin eive uva hi mi tamtah aumin, hiche lah a chun che masa ingai cheng ho jong hin eihin ve uve ti pa hi Bible a imu uvin ahi. Hijeh chun kah kum kum khat le imang uva jong hung kilang jin tin, thil dihlou khat ibol got teng le hung hil jiu na jong itoh kha ji diu ahin, insunga thina toh cheh ihi jeh u chun, adeh in mipa thina toh ho hin akihe in, decision khat ilah khel ding jongle ihung pho jiu. Kei kapa jong eina dalhah nau asol lheh tah vangin, ipi ham thulhuhna thupi tah khat bol ding, kibol khel ding tobang ahi teng le hin, ama mong chu ahi, ahilou vang chu akihepon. Hijongle jan mang ahin, hitia pi chu thil nabol uva ahile dihlou ding ahi, hiti ti joh hi ding ahi, tia ahung seina hi aum jing nalai in. Hitichun, thilse a kichatna ding lampang le setna ding lampang a kipuina hilouvin, thil phatah tah a eipui dan ho hi tuni chan geiyin jong akimu jing in ahi. Hitobang chun mi jat ham khat in insung mipa adalha ho, insung ijat ham khat in asei hi kana ja in, hitichun amaho hin eiho hi itih tah le ahung lhung uvin, kitup chen in lolhing tah in ahung lhung theina diu vem ti hi dipcha tah a, leiset paovin kisei le dipcha tah a hi eivet jing u ahi ti hi akimu thei in ahi. Hichun ipau ingailut nauva eihon ibol diuva, Chuteng le ilungmonna ding pentah u chu, ama hin chung van gam noma ana toh phat in ajui lhung ahitan. Eiho jong hi leiset a ikimanchah nauva hi ama khonung ijui uva. Chuteng le napha atoh ho, ngailutna nei ho, hiche ho hi ijui uva. Insung mi khat le khat kingailu tah a, adeh a chate a dinga aman adalhah a inneipi, eiho a dinga inu. Ama hi nasatah a ingailut uva. Ama ingailut pau hin, ipau hi akipasah ding ahi. Hichun insung mite a dinga lhamonna thu jat chom chom sangin, ama khonung ijui uva le chu ilhamonna pen diu le, chuteng le ilolhinna pen u hung hi ding ahi ti deisahna hin seinau, Pa Pathen in athutheng phatthei eiboh peh tauhen. Pathen henga taona nei ute. Loupui chungnung pen hingjing ka Pau Pathen, tuni phat tah hin kangailut tah u Pu Chungsei, nangman ahinkho nateppi phat alhin toh lhonin, insung mite le angaicheng dalhan kum 3 masangin ana chetan. Pakai Pathen chungnung pen, tuni phat tah hin hepa, insung miten angailutnau, tahsa lim le mel in kimu talou jongle, lunglai gila ngailutnau chul theilou, ahing jingin athah jingin, hiche tahlangna dingin, lhan muna kilom tah in, lhansong dopehna te ho ahin nei tauvin, Pakai tuhin jong kilhamonna le chuteng le ama chunga kin le dong tohna a inmun nahin Pakai kahin mang kit un. Hepa, hiche toh lhon chun insung mite a konin maicham hung kiluidoh in, Pakai hiche maicham hi nangma khut thenga kahin kat in. O Pakai, gimnamtui banga eisanpeh uva, phattheina nasohpeh a, insung mite a dinga hi, Pakai nangma lampia kipehlut behchetna maicham ahi a. O apau, ahilouleh inneipu apu, geldohna a, ama khonung kitup tah a, napha atohdohna lampanga hi, akhonung jui dinga kigellhahna anei uva. Pakai, hitia chu houbung sunga, lhang sunga, gam sunga, nam sunga, chuteng le o genthei chaga lengvai ho a dinga ipi abol diu ham ti ho hi Pakai, ka pauvin eidalhah nung u hijongle Pakai, akhonung juina mo nasatah a napha ho hi ahin toh uva. Pakai, hitia chu ama jong alhadam a, nangma kipana jong ahi theina dingin, O Pakai, nangman hiche maicham hi phatthei hin boh a, insung mite a dinga phattheina go ong bang hin julhahsah dingin kahung taovin ahi. Ijakai ho jouse nangma khut thenga hin lhan a, eihuhhingpu ka Pakai u Jesu Christa mina kahung tao ahi. Amen. Keima phat chan chu tante. Tuhin, phat li hung kitol ding ahin. Amasapen chu KBC Central Church te in hung lah ding. Chihung kichai le convention, KBC convention langa kona, Central langa pat hung ho in hung lah pai ding. Athumna chu TIKCC Pur Unit. Alina chu asopi numei ho. Hiche li chung kigol lha ding ahin, kasei bangin, Tuibong KBC Convention Headquarter langa ho, TIKCC Pur District a, asopi numei ho. Pan nei chan kan kouve. Amasapen in, tuni phat a, hichelai muna houbung te ho phat a dingdoh thei a kaum jeh in kakipah in, Pa Pathen chu thangvahna kahin pe ahi. Tuni nikho hin aum talou Pu Chungsei hi KBC Tuibong houbung mite a dingin jong kasumil thei pouvin, ama hi houbung a dinga jong mi mantam loi khat chu ana hin. Tuni nikho hin ama um ta hijongle, ama chungchang hi houbung record a kimu dungjui bangin neokhat sa le langa ahelou khat le ni jong ina um kha diu tahsan aumin, hijeh chun, ahelou ho dingin neokhat tahlangna kahin nei nomin. Tunin KBC Tuibong houbung hi kum 1990 langa chun akiphutdoh ahin. Hiche lai a hin, tuni nikho hin, hiche founding member ho kiti le, atamjo hi ahinkho ana mollim tan. Adam nalai jong khat le ni chu aumin, upa Pu Luthang holoi chu adam nalai in. Hiche lai a hin, tuni nikho a ama hetjingna dinga lhansong idohpeh u, Pu Chungsei le insung mite jong hi KBC houbung founder member khat chu ana hiuvin. founding member ahina keu hilouvin, Pathen lungsetna jal in, tuni nikho chan gei in, hiche amaho member ho cheng hapanna jal in, hiche houbung hi ana tungdoh uvin, tuni nikho chan gei in houbung mite ho jouse jong hin, amaho tohga chu tuni chan gei a hi kahin phatchompi uva, tuni chan gei a hi houbung a dinga hi, amaho tohga noiya hi keiho hi tuchan gei a hi, nomtah a kikhom thei kahiuve ti jong chu kahin phondoh nom ahi. Chule adam sung hin, ama hi politician ana hi jongle, houbung sunga hin jong panmun phasa khat ana nei in, Pathen natohna ana nei in. Hichu ahile, houbung kiphudoh a kipat in kum 1995 a pat in 1998 chan gei chu houbung nei chingin panmun ana la in, houbung treasurer in. Chule, phat chomkhat chu ana kichol in, hijongle kum 2009 le kum 2010 hin houbung head deacon jong ana tuh in. Aman ahin tuh hi houbung a dinga, local a kakipoh nau achaina jong ana hitan, aman ahin head deacon ahin atuh a achai chai a pat a hi Central Church a hung lut kahiuvin, hiche Central Church a kahung lut thei nau jong hi Pu Chungsei khanga ama hapanna jal a convention in Central Church a ina lalut u ahi ti jong chu kahin phondoh nom in ahi. Chule phat chomkhat jou hin houbung hi, houbung in building thah akingaichat phat in, hichea building committee chu ana kiphutdoh in, ama masangin chun committee ana um jongle, committee masa ho chu ana function talou jeh u chun, kum 2011 a pat in kum 2014, 2011 a pat a 14 chan gei hi ama chairman hina noiya hin building committee chairman panmun chu ahin la in, Pathen lungsetna jal in ama poh sung hin fund drive jong ana kikalsong in, ama pan sunga fund drive akimu mu a pat a chu building khu hung kisa pan ahi ti jong chu, hiche hi ama credit kape nom in ahi. Chule achaina in ama hi houbung sunga hin, ichan gei khat a ama hi politics a jong mi hetthei dol hijongle, houbung sunga hin mi jouse toh akipol thei in, keima ngel ta jong ama head deacon ahi sungin houbung treasurer in kapang khom in, kivoppi nom tah ahin, koima ipi ti sei dia, ama hina achom in akoi in, mi jouse toh thakhat in akipol thei na hile, ama hi akisumil thei pon. Hijeh chun tunin houbung in jong, tunia insung miten ama het jingna dinga lhansong ahin doh nauva hin, houbung in jong kangailut nau vetsahna in, ama mel a insung miten eina chinpeh diuvin, belkang khat kahin pe nom uvin, hichu houbung treasurer pan hin choi intin, pastor pan insung mite in pehdoh piu le kipa uvinte. Chuchu houbung te phat achaina hite. Amasapen in, hitobang phat hoitah eipeu Pathen thangvahna kahin pen. Chule Kuki Baptist Convention thalheng in, office thalheng in ahung kikhom jouse Pakai min salam chana kahin pe soh kei uve. Keima hi KBC a dinga General Secretary kahipon, GS kahipon ahi. Hijongle ama thalheng a houlim ding kahin, keima hile kamin Tongmang, Reverend Tongmang Haokip. Tuletua KBC a dinga Main Department Secretary mopohna chu ahin ahi. Chule tuna hi umtalou Pu Chungsei, ama lhansong hondohna hin office lang jong kouna lekha in peh toh kilhon chun, tuni hin office lang jong hi abonchan kahung thei pouvin, ipi jeh ham itile tuni hi secretary ho toh la hin, chuteng le cement ala kibol in, Gambih number 24 a cement ala kibol in, hiche program hi phat sot tah in kikahsa, lhani masang a kigongsa ahi chun cancel bol thei pon. Ka ngaito uva le, che lou jai thei poi, i lah uva mi khat penpen che ding aphai ti a chu, keima hi office singdo jouse thalheng a hung a kahi in, tu le tua hi ka loi ho hi Gothol ngam in abol 24 center mun a hi program anei hi uvin ahi. Ajo lang teng jongle, phat akilem teng jongle hung mai thei diu hin ahi. Ipi jongle, eiho jouse thalheng a keima chung kahi ti ka sei nom ahi. Hijeh hin, aum talou Pu Chungse hi, achesa phat sung jong, convention sunga dingin, nasatah in pan athei chan ana pangin, Pentanal Fellowship kibol lai hen lang, adang dang hen lang, office a detail tah in kisei u hijongle, jo chana hi convention pumpi a dinga panna khat ahi ti hi, tuni hin office leng kasei doh nom in ahi. Chule office le KBC angailutna hi, ama um thei jongle convention thalheng kipa thu kahin sei ahi. Chule ama hi asei masan asei bang chun, mi lungneng tah, politics lam lut jongle, houlang gelkhoh mi tah chu ahin, kipapi um tah chun kagel in ahi. Adeh in ga geldoh ding khat jong chun kagel a le, 2009 lah dong chun, lang Gambih kana po lai chun, Gambih number 8 le 9 Joint Conference na kibol in, MLA, Minister ana hi jou nung chet chun ahi in. Ahinla kidang kasah tah chu ama chu ahung jeng in, khompi sunga bearing ahin kipoh in changpol lah a ageh jeng in. Keima gel dan a chu akibol nom jong ti champha hin, naicha hin, kilen kita kaginmo ahi. Ahivangin, bearing ahin kipoh a, changpol lah a alup jeng a, nasatah a khompi a alah u chu, gamsung mi ho le akikhom mi ho dong chun, anom lheh jeng in, ama jal chu thanom lheh jeng in ahi. Hichun tabang chu hou ngaisa le lamkai ho gelkhohna chu anei e ti hi tunin kaseidoh nom in ahi. Chule keima personal ding hin, keima Hill Town a pastor le kum gup tobang kanam hin, 2010 chun hilai Tuibong mun hi kahung kichon sun, lai chun ma het kan nei hin ahi. 2010 kum hin keima Hill Town a kona kahung kichon a, langa kaum pan hin Tuibong ahin, Tuibong houin hi kailou, chule umlou akhoh tah chun, ama khona hin, lalutna, ama het ding kan hin lalut nei uvin, Central Church jong ana hipon, hijongle Central Church iti kibol le, policy lut thei a, kilut thei dem ti chu, ama tah in ana sei in, ilut teitei u aphai, ti chu ana kisei khom in, ana gel khom in. Ama lamkaina jong Central Church chu asei bang chun, seimo sei bang chun, Central Church jong kilut tan ahi. Ama hi houlang ngailu, chuteng le mi gunchu, chule thanom tah ahi ti chu, tunin keima lunggel jong kahetna chan kasei nom ahi. Hichun tuni hin, KBC houbung 350 tabang akium in. 350 le tabang, 50 tabang akium in, Central Church hi lai hi, jong hi, hilai jaona hin 29 akium in. Hilai houbung jong hi tuchan gei hin Pathen phattheibohna jal in, hiche umtalou Pu M Chungse ho hahpanna jal a houbung ho, chuteng le Central Church kipoh toh lana tuna hi houbung jong nasatah in akhangtou in kipah lheh jeng in ahi. Tun jong mi tamtah tan, houbung jong hoitah in sauvin, houin jong hoitah in sauvin, kipah tah ahin, hitabang a hi kilungtona le thanopna tah a hi isah nau kipah in ahi ti hi, keiman jong office lang kipa thu kahin sei in tin, chuteng le keima jeng jong hi lai houbung member mi chu kahi ahi ti kahin sei be nom ahi. Ipi jong tuni hin Kuki Baptist Convention jong ama geldohna le ngailutna le jana in bolthei dang chu kinei pon hijongle ngailutna het jingna dingin Teson ju le van ape thei lou. Bel khat pe u te, ti chu bel chu kahin pouvin, finance pa loinu in hung hen lang. Insung mite, ala thei dinga lom hung nang in chu an neipi hung hen lang, si hung sang le pa ding te. Hiche hi, convention thalheng a kahin pe nau. Pathen in insung mite lhamonna pen lang, phattheiboh jeng tahen. Chule tunia umtalou Pu Chungkhosei ngailutna jal a hung kalsong ho jouse, TIK Churachandpur lamkai ho sangin kajanau salam kahin peuve. Thu jong ha sei pouving kating. Sei ding tile tampi aumin. Pu Chungsei hi ihetsau bangin, insung kiloikhomna a founder tu ana hi in, ana ngailu pen kiti jongle kisei val pon tin. Kiloikhomna ana ngailu, insung ana ngailu hi. Ahinla phat lou chang lou a, ahinkho ana molliemna chunga hin, insung jong kithom hauvin, chule insunga jong hin, tuhin ama um tahih jongle, atohdoh ho, aboldoh ho hi, sim thei le, mu thei le, kopi thei tamtah eidalhah peh uvin. Ama um tahih jongle, hiche jal hin, ama chunga um talou hijongle kipa thu kahin sei e. Tunin, insung mi in, atoh phatna jouse kasumil pouvin, um tahih jongle, a insung mi in, ama mina ana kichen jing dingin, melchihna thei khat, bel khat hin peuving kating chuchu, insung min, kangailut nau, kavetsah nau hintin, chule, Pathen in adalhah insung mite jouse, vangboh henlang, phatthei boh chang tauhen, ti hi kasei nom u hintante, chan chu tan kihou phat. Mangmo thilpeh, Pu M Chungkhosei Haokip, ex-minister by TIK Churachandpur, chuchu hinge. Amasan hitobang hinkho le damna phat pha phat man tamtah eipeu Pathen thangvahna kape masapen e. Tuni hin kangaito uva ahile, ka u Sei umlouna a songdohna chungchang ahin, Pathen in damna phat pha eipeuvin chule insung mite koukim ahin, naote ho jouse ahin, ngailutna neitah a, apa khohsah tah a, hitobanga loupi tah a, apa hetjingna songdoh ahin bolpeh jeh uvin amaho insung mite chunga jong kakipana kahin phongin ahi e. Chule tuni hin keiho insung chan hon jong ima bolthei kanei pouvin, tuni hin ka upa uvin idalhau jongle ama hetjingna a insunga ana chen jing ding uvin bel khat kahin pe nom uvin. Chu hin pe uving tin keiho phatchomna jong tante. Koukim hung dingdoh in lang. Sim thang kati. Kahom tho jing u ka upau M Chungkhosei Haokip hetjingna in kahin peuve hiche bel hi asopi numei hon. Nu Jenny Lupheng a konin la khat na ngailhau tin, Nu Jenny hung kichai teng le thusei dingin Pu Dousei Haokip, Chief of MB Saichang, aban le Pu Khaipao Haokip, ADC Chairman, aban le KIC, amaho chengin kijoma phat ana lah kit ding u ahi, Nu Jenny kahin kouve. nanga dinga apopau ahi. Ngailut umtah mipi ho. Tuni phat a hitobang phat hoitah iman thei jeh uvin, amasapen in Pa Pathen chu kahin thangvah amasapen in ahi. Chukit le isopi pau, inaopau, Chungsei ngailua hung ho jouse, ibonchauva ngailutna neitah ihung jeh uvin, nabonchauvin kajanau salam kahin peuvin ahi. Tunin ken thu tamtah seipong ting, athi ni chun sakeng kakhaiyin, insung min jong vohchal tunga khat in kakosauvin, kilom tan kana bol tauve. Chomcha kasei a le, mi loi khat chun, nasei chom behseh ati. Kasei sao le nasei sao natiuvin, kasei chom le nasei chom jeng natiuvin, iti kasei dan neihil uvin kati. Hijeh chun tuna jong hi thusei dia tam in ahile, chomcha kahin sei kit ding ahitan, kisei sao kit hen lang le, chuchu min i oimo di tamtah um kit ding ahin. Amasapen in, tunin, hiche insunga, Chungsei in agoulou dinga, achapa Thangminlen, aloinu, amani angansena chu, amani chunga thilpha bolna hin nei masang ting, chuteng le kasei nom themkhat kasei ding ahi. Thangminlen aloinu langa hung o. Aloinu la. Ko, kikou ro ni jin. Nakou lou, nakou langa kapi ni. Nuan gel le chun sat lai tah mi apon in silpi a ngol thim ham nati lou ahi. Asat lou thu ahipon, athu um ahi. Chungsei goulou ding achapa tah pen le akithopi ding aloinu ahi a chu. Hiche insunga hi atepi, anaote, ima jouse, amani mopohna ahi a chu, phatthei kaboh nom a, hiche pon kasilpi chun, phattheinan, amani atom a, achate, anaote, insung mi ho, thilpha bolna nei hon na dinga, hiche a chu amani hi achom beh a, pon kahin silpi ahi. Chukit le, agana gangin chomcha hin sei nge. Insunga mipa umlou hi nasatah in aboi in, kei jong 1983 in tu kachenna MB Saichang khu kachoh jouvin, kapa hung thin October lha in, kagam joh a thinglhang lang Chandel District a Gumi chu gam kana nei in, hiche chu joh a hilanga cheng ding kakisah, lhakhat jouvin kanao, nahet soh kei diu a Jamsun, Saivom lamkhai a gari accident in hung thi kit in. Ahile, hilang la kijon theilou, khulanga la jon a kiam ta. Hitia lungleng vai a kaum lai tah chun, kalung aleng in, ahivangin, haiya kapa thina chun, Vaipu Parim in, vannoi leiset hi, apha se hitia rotation a kitol lele hin, akah le nang napha, akah le mi apha, tua hi akou tan nang nakou hin, nalungneo lou ding hitia kipe hin, nang kou kha chu lungneo nan nalah lou ding, akah le khat akou ding, akah le nang nakou ding, chu hi, lungthim neo nan nanei lou ding, lungneo hih in ati. Kalungneo na pa chongpha in, chuchun kei jong katoh ding dol chu kabol in, khulang kahin jon MD Saichang 1984 May tarik 5 kahung kilhoh lut in kahung cheng pan in. Chuhin kahung cheng panna hin, Thangminlen pan jong na kithopi in, ama jong MLA ahin tel in, kahahsatna ho, sum le pai, inchen hahsatna ho jong ina kithopi in. Ahile, ahin tel chun aman pon ahin pon, pute jouse pon silpina anei in, kei na jong hung in, phatthei kana boh uvin, taona kana manpi uva ama jong hung kai in ahi. Hung kai chun kakipah behseh in, ken jong bong khat in ankong um kana sempeh e. Chuchun hiche laitah chu, kakho a hi koima langmoina cheng jong umlou, bin neocha cha kicheng, inchen hahsa tah kicheng, Makhao area chu neh ahah ahah ahi. Akah le jingkah le anchang kihon, nilhah le mai kingeng jui. Hitobang dinmun chu ana hi lalai hi. Tukhun ahile bu ka tamtah kanu vin apho gon bo ape tan ka it mama jin. Hiche lai chu aha kihahsa hi. Hijongle Thangminlen pan kum khat ahin po chun nipa macha khang ahin, aman chomkhat ahin tun. Chua chun langvan homin. Khulanga ding chun kei ngansen, aphung aphung ahin kala in, phung khat a khat khat kala in, ahile nangma jong namin jaosah tang in nei na am tin, bin kanei in, langva vang kanei hi, keima jong kajaosah tan. Aphung kha in kahoppi. Aban kit a chun, kangkal phasah pen dan, kangkal kichoh jou lou ana pen ati. Pon phap khat in pen, thi ni le ana khun ati. Hiche chu ahahsa jouse. Body pe hanang ipe hi jong la ahahsa ho hi kana hoppi jin ahi. Chukit le tehse ho jong pensioner kana bolpi uvin, Songgel a khun nupi khat kaga pe. Kabol jou kei uva sum toh, a card toh kaga pe le. Kei chaten apa chung sei pe lou a, ipi dia nei pe ham ati. Akit le ape le kichai chu la, na chu, ati. Hita chu ape, vote pe le pe lou le. Kavet tua ahahsa ho jouse, kibang chan a kana bol hi. Kum khat lhing kah atoh chun thilpha tamtah abol doh in, term khat beh hi tu le, angailu ho ichan kihem khat a, akithopi hahsa ho hi ivet chui diu ahin, ama jong vangse, eiho jong vangse uvin, ama jong atu lhing jou tapon akhoh lheh jengin, eidalha tauvin. Jongle ama hi adammo jengin, jongle ama hi dammo veisia mo thi ahipon, dammo a lou kichoh a chi, in alhun kona, angailu lou kiti le ha, ahethem lou hon. Gari ana tah kha jeh uva hi. Hiche hi athoh lala ama hi athi pi ahitan ahi. Hiche hi ama hinkho ahin, ama chapang cha le la in kei sanga kum khat a dong ahin. Ao Chunghem sanga kum khat a tah ahin. Kei hi amani kikah kahin tua hi kei hi 50 kum a peng kahin tu, tua hi kum 73 kitoh chat kahi. Chuchu ama jong chapang cha le la in, kol kihi le ta hi MP te thei bep akihi le la in. Eimi chu la kum atam hiu le tehse malmal iti uvin thu lah lou ikoi kit uvin. Kol ho kho la kum atam cheh cheh le, thupi cheh cheh in, alhoh hoi cheh cheh in. Hiti chu hin, thilpha bolna ho le mipi dinga natohna ho hi, aman jong alung nachim in atong thei pon. Eiho jong ama chunga ilung nachim thei pon. Adau kitoh lou ding ham. Ti hi mai intin, hijeh chun tunin athilpha bolna, abolkhelna jouse jong eihon jong ngaidam u tin, aphat kichaina hi toh kilhonin, eiho jong vangse, amaho jong vangse, hitin lau hiti. Chule katilkhou nom chu Thangminlen te nupa, tua hi, nangni hiche insunga mopohna hen tan, nanu jong nalhaset sah hon lou ding, nanaote jong nalhaset sah hon lou ding, na family adang, chule napa ngailu a natong ho jong hi nasuhmil hon lou ding, ima jouse nangni chunga kinga mai tah jeh in, nangni hi kahin tilkhou nom ahin, chomcha inolhem a le, thing isat le abu banga hi, nangni hi tua hi, kinolhem jeh a, Pathen ginkhen cha hinkho a naman hon ding hi kadeisah ahi. Hijeh chun Pathen helou a naum hon ahile, koima cha ngailutna nahung chan hon lou ding ahi. Pathen sumil te chu Pathen in phatthei aboh ngailou ahi. Chutoh kilhon chun themcha khat in seisao be leng. Hiche family background themcha khat in sei nge. Apiu khat keiho insung mi ahitan, chukit le Thangminlen pi ahi kit tan, abana Neikhuchin nu ahi kit tan, thum eijon tah jeh uva hi, pute a isim u ahitan. Ahivangin, insung khat, kasatin siana chu thakhat ahi lalai ahi. Ipi jeh inem itile malai a chu min, ama insung mi ahet chetsah lou, kicheng a, ahet khah lou koiman ajon lou ahi. Samthi jong kithi ahi chu chulai a chu. Hiche a chu gollui lai khang deu ahi a chu, ana kichen u le insung khat ana kicheng kha, tuna khang thum jen ijon tah jeh uva chu insung khat kijong le, hijeh a chu pute hina, hitabang chan mun kichang kha ahitan ahi. Hijeh a Thangminlen pi, kani Penbom pi hi keipa tahpi ahin, abana Dangpokpi gal a Simola haosanu kani Tinhat ahin, abana hichea Thangminlen pi ahin, abana kapa Holthang ahin, abana kapa Yamse ahin, pasal thum numei ni ahin. Hijeh chun Ayapli na hi Tengnoupal district a hi, kapa Holthang hi Pathen in akou masatpi le hin, Pathen hou masatpi family chu kahiuvin. Imacha mi kaphah lou vangin, abana kanu le kapa hin, kanu le kapan Pathen ahin hou le, kei kahung pengin. Kei neo lai chu Pathen hou chapang jong ana umlou ahi, khoppi kibol lou le. Achu, hitobang dinmun chu kana hiuvin, abanban hung chalin ahile, gamsunga Pathen thu hung chalin, tuhin gamsung jong Pathen hou ngen be ahitan ahi. Chutoh kilhona chu Pathen in lungset dan u chu kani teni jong phatthei abon, kapa te jong phatthei abon, keiho jong phatthei abon. Kani teni jong achate, ivanu numei li, pasal li ahin, khulanga nu pasal nga le numei khat ahin, agol toh kibangin aum cheh in. Chu hi Pathen phatthei bohnau, Pathen in ilungsetnau kitang tah, eikou masat uva phatthei boh ho hi, kagel le kakipah behseh jengin, achu Pathen phatthei boh ho hi kasumil thei pon ahi. Hichun tunin jong, Thangminlen te nupan, Pathen in napa phatthei bohna in jong hung kisei ho, napa phatna kisei ho chu, nangnin nasumil lou ding ahi. Nangni phatna jong khonung le hung kisei theina dinga, nangni jong pan nalah jing thei hon na dinga hi, nangni chunga jong hi thilpha bolna kanei ahin, khonung le Thangminlen te nupa phat dan tia kisei theina dinga hi, houbung sunga jong, kho sunga jong, manchah pha nahi hon a, ima jouse pan nalah hon na dinga, tute ni, naote ni, nangni jong phatthei kahin boh ahin, chanu chapa phatthei naboh hon hen lang, nansung kikeh hon hen lang, chule adang dang, napa te ho, Jamlun alhum pen jong hi, ningkum lai thitan, kapu min pu ahin, chukit le Ngamlet ahin, chukit le Chunghem ahin, nangho jong nabonchauvin Pathen in phatthei naboh uva, damsel a tua sanga insung kikeh ana um uva, tua sanga Pathen sumil lou hel ana um uva, Pathen vang nabohna diuvin, naboncha chunga Pathen phatthei bohna ahitan, kakipah e, chan chu hitan kati. Tuna kahin seigona dang ahipon. Khatna a, Pu Chungkhosei hi Kuki Inpi nasatah a, Pu Genkokhup toh kapoh lai hon a, sum le pai le hansanna in a nungjui pen u ahin. Vangphat umtah in MLA hung kai jin, minister jong achangin. Apa kipa lai tauvin kum khat val jen chomcha um lai jin government alhudoh tan. Akit aban kikai jou te hijongleu hen, tuni hin damlou le thina man a natoh chung uva, Thangminlen te nucha kapachat nom jeh a hung ding kahi. Lhana houlim ding kati le, lhana program um thei pon. Tia chu laiya chomcha kahung houlim nom ahin. Kikim hi atahsa jong len in, amel jong hoi, alung jong len ahi. Kimkhat khu atahsa len, amel hoi ho khu alunglen lou tamtah lah ahin. Apang tenten in tuni in an neipu thupi tah in song adon ahile, kapachat nom jeh a hung dingdoh kahi bouve. Ji tamtah in hubang song loupi bol jong kha hepon. Bethel a Happy Heart te in an neipu song adohpeh ni chutoh kahoulim kha in. Nupi tamtah aumin, loipa thi nung le cheng khat jong jah ding neilouva, koi song dom lah lah, adalhah sun chate toh boi tamtah lah a kikim in tuni a an neipu loupi tah a lhan song kilom tah a meidoh a, chate athunun tina hi kasei nom pen chu. Asunga peng a chate athunun jeh a lolhing ahi jeh in, numan tam nahi, pachat dinga lom nahi, ti toh kilhon in, numei ponsan kasilpeh ngailou hin tunin, vahchoina sangpen, tia loipa Khaihou toh ponsan khat silpeh uving katin, kom sot theilou ding ahi. Mi thina mun ni tah a lhaina lai ding kahi jeh in neingaidam uvin. Okay. Damsel in lang, pasal tamtah chu avai. Amasapen in Pathen kathangvah in, chule ja dinga lom tuni nikho a adehset in Pastor pu kajana kape in, ex MLA ho ahin, caretaker chairman ADC ahin, chule adehset in KPA Central Bureau a President Pu Tongmang ahin, insung mite ho nahiuvin, Kuki Inpi kan kilhonpi ho, KSO, KKL, kho haosa ho, minu mipa ho, nabonchauvin kajanau salam kahin pe masauvin ahi. Conduct pa in phat eipeh jeh uvin ama chunga jong kipa thu kahin phongin ahi. Pu Chungsei hi athusim hi isei soh kei tauvin, aphat dan le ahoi dan ho isei soh kei tauvin, kipa aumin, ama jong hi alha jong mong inte ti hi kaphongdoh nomin. I Bible theng u khu ivet na hile, hinkho hi Genesis lang ivet na hile, mihem hinkho hi Pathen in ateppeh hi kum 120 in akimun, Psalm lang khu ivet kit na hile, kum 70, 80 akimun. Psalm langa kisei khu mihemte ilhahsam behseh jeh uva, Pathen douma ibol behseh jeh uva, ihinkho hi 70, 80 na kichai ahi ti hi akimun. Tunin Pu Chungsei molsong kidoh aum talou, ingailut u Pu Chungsei hi lungset jong aumin, ama hi keima mudan ahin, hinkho hi Pathen in mihem khat athi ahile, hinkho hi Pathen in alah ahitai, iti jiuvin, keima mudan in vang, mihem in ikitha loi u aumin, ei le ei ikitha loi u aumin, Pathen in alah, chi thum in kakhen in ahi. Hijeh a chu tuni chulai a ikikhop lona u, it umtah ipu ipau hi kaseikhel le Pathen in ingaidam intin, eima hon ikitha u ahidem ti hi, hiche hi kaseidoh nom e. Ajeh chu ama kal a kisugenthei jong hi kahepon, gentheina tincheng, alhoh hi eima ho hin isugenthei behseh uva, ahinkho hi beidan in kala in, ipi chu hijongle, tunin ama kin achaina jong hitan tin, Kuki Inpi Churachandpur minin Pu Chungsei hin thina gal hi lethuh louvin ajouve ti hi kaseidoh nomin ahi. Hijeh chun Kuki Inpi Churachandpur in kangailutna u kaphong jing uvin, chule a insung mi Kuki Inpi hihen lang, KSO social langa ipau tohban hi nangho jong nahung jao uva ikitho jing diu ahi ti toh chun kaphongdoh nomin, achaina dingin Kuki Inpi Churachandpur in inu hi pon khat hin silpeh uving ting, program achaina chan hi kajao nom lhonin hijongle, ningkum Chavang Kut na kutpa a ikou u Pu Thomson chu athi in, ama jong hi Kuki Inpi mina kagadel kit diu ahi jeh in, pon kasilpeh jou le kana che diu ahitai ti chu lamkai pipu ho koma, ahung kikhom ho koma ngaidam kahin thum ahi. Tun inu hung dingdoh intin, KIC secretary pa toh pon hin silpeh lhon inge. Kakipah e. Tua bana dingin, houlim ding mi li hung kitol kit ding ahin. Ma, mi li hung kichai teng le, la ina do sahpi kit ding uvin, Nungah Lhingjoujam, um tapon tuin hoiya um ham, gosai nampi ding uvin kahin temin. Masapen in Pu TT Haokip, ex MLA 57 Henglep AC, asopipa. Ama ban teng le Pu Manglal Haokip, Chief of Gomi, Pu Chungsei te inko hung kondohna pau. Aban teng le Pu Onsei apaneo, cheng chu hi. Sopi u le nao, nam langa lamkai jam tahtah le, phung langa lamkai jam tahtah le, insung mi aloi apai, nabonchauvin kajana kahin pe masa e. Tuni phat a hi, jan khat ni chun, hiche inneinu Kinbolnu hin, Kimkha din phone hin bolin, kaginchat lou helin, U Thang, Thangminlen pa songdohna tarik 15 le man ding katiuvin. Cha chu phat nei dingin nang na koi ing kate ong ati. Chomkhat chu hi kati thei poi. Kakigelin, ahinla mi asei ding tamtah um jongle, lhen tuma kaum jeh in kakipah in, hinge kana tin. Hiche dungjui chun tunin kahungin, ka inneipi toh kahung lhon ahin. Kahung malhung deuvin ahinla, Molnom in mun kahung lhun u hin, Zalenphai langa insung mi ma khat athi aum jeh chun aman adel tan. Kakin u kakihom khen uvin kei cha kahung ahi. Thangminlen nu hin, ka u Thangjalam hi thusei them ata eikou ahipoi. Deituma mi jala hi eilhendoh a ahin kou ahi in kei jong a program kaming a chungin kiphalam loi lai phat chomchat kalah dai. Ahin thusei them kahipoi, kasei sot a le kakipalna tam dai hin. Thusei them lou kahi jeh in kasopipa Chungsei hin eina homtho mama jin. Kei le ama, kei kani lhonin thusei them kahi lhon poi, ama jong asei them chom poi. Kei sei them louna chu ama hin vei tamtah hi eina phoh in, eina hil jin. Hun chesa ahin, ama tah in jong hiche lai mun ahin, a service ngalou laiyin Manipur State Congress Party ticket delna in ahin kong ana bol in. Nipamacha Chief Minister pa lamkaina in Minister atamjo, Minister tam hun lai hin chalai chun, tulai tobanga Minister 12 bou ana hipoi. Minister 30 lang la hi lai hin, hiche tol hi dimset in mi akikhom in, ahin kong abol in, ama thuseina phat akipe hin, ahung dingdoh in, hiche ni chun ken ama chunga phuba kala thei e, katina chu. Kei thusei oimo mo, hiche ni chun ama chu chance kanei in kabol chah in ana lha in. Ahung dingdoh in, Meitei pao a asei hin, ken ibola MSCP ticket kalah nom ham, nahet nom uleh, mihon Nipamacha hi angol ahi ati chu Nipamacha masanga asei. Nipamacha angaubani, Nipamacha angaubani haibadagi eisu asingbaga tinnaba sarukpit angaubaga tinnage haidana MSCP ticket louge haibani ati le. Khatpa hung dingdoh ta. Lunghang a che go. Katu acha chalai. Sir, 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 ngaidam, ngaidam, kasopipa thusei khalou kati. Kajol dam nanan kaneh sah u. Hiti chun ama jong chu ol ol hung them thouvin. Tu dang dang sei them le politics ama chu novice ahi jeh chun asei khel khai. Ahi jong Nipamacha mi pha ahi. mi kiletsah lou hel, ego neilou ahi jeh chun angaidam in. Ahile, hiti hin phat chomkhat ama chu, nabol ding a, nabol a, nabol ding le, bol hih in kati na hin, kahin lho jou lou ta le. Resignation beh pen la hin kati le, ape nom poi, last moment chan in ape poi. Nipa macha lekha hin thot jin, ana pen atin. Kavet le, pe ngam dei poi. Alekha thot a chu, "My dear nipa macha." Ahile, napeh tam kape poi kati le, alunghang in ahile, kakou lut in ka room a. Vete Chungsei, nang service bol lai nahin. Lekha nasut ding le sir nati ding kati. Eijih peh tang o le atin, kajih peh in. Ana jui chom poi. Ahile election ahung kite tan ahile ama chu ahung kai in, kei kakai doh tapon. Chulai hin, nikhat hi, nipa macha in eikouvin, kaga che le. Chungkhosei, neipe mong mong ham ati. Kapenpi chet chet pon, kasopi kakinaipi ahi kati. Hiche vei ni eina doh hi, eidoh masat chu party ticket pe ding chungchang ahi. Ama koma kasei, kasei jeng le. Ticket committee chun Gengou Hupmate pe ding ana thulhuh u ahi. Kaja pha pha ding kalhailut in, nipa macha koma hin. Katao tho jeng hi. Chungkhosei ticket napeh lou a le. Kei a ding ahi, kalolna ton toh kibang ahi kati phat in. As. Ipi ipi sei u ham, Chandramani ho, Govindas ho, kon alungthim a poison alha u ham. Kei jong, kahung kipotdoh tai ati. Ahipoi. Napeh lou thei lou, tuni napeh lou le, na pa kapot lou kati le. Phat hin atop chun Chandramani toh Govindas akou, kakihouvin kaliuvin, ama pe din kathulhuh uvin. Akipe tan hung kaidoh tange, kakai lou jou in nikhat in kouvin, lekha eivetsah in. Che, nanao nipa kichi thi jeng o tin, kavet le. My dear nipa macha, ana kiti kit. Khara khara tambiba yadabra, titi. A darling kahi sam, my dear nipa macha. No, nasut le, Mister nipa macha nati, aman my dear nipa macha ti chu, aji um poi ati. Che chu, kana hilin, ahinla phachom deh poi. Ahin chomlou kai, ahin manlou kai in, government ahung kichai in, chop suh chop to tho jeh u chun assembly animated suspension ana um in, che jou chomkhat in Naga peace talk thu jeh in assembly ahung kihal a ahile assembly dissolve ahin. Tichun ama jong chu anung kai kit tapon. Ana kai ding ahi nai. Ahinla, mipi deilou ahipoi. Ahinla tulai igamsung u. Ajam a nam pha lou la, nama u mai intin. Tulai igamsung uva hi, koi hi aching athem mi kiti lou. Phung le chang le gan culture a mi kison kai jeh jeh chun ana kai tapon. Ahi ti pai pai in. Tahsa dammona jeh in ahinkho ana chom tan. Tuni phat sei mai leng. Tuni kin hi kana ngah la mama hi. Tuni jong hin phai langa hin kin umlou ahipon. Phai a hospital a boipi ding kanei in. Jan la jong jan pung 11 in kaga chen. Anatna hi, adamlou te hi, doctor hon amatdoh jou lou. Achu phai a chu jan a chu het thim thim ahitai. A insung mite hin, kei hin, doctor te kimupi le, thuchen thuchai kihen te tia kei, eidei chom u ahin. Doctor pa hi tuni le pung 12 le hung da ti ve. Nurse te ko chu kasei in, ana sei uvin kei kam ni che hi, kei MLA, ex MLA kahi kati in. Hichu kadel ding ahin. Ahile hichu kadel ding te program kichai louva kadel got ahipoi, athu dan chu. Ka houbung uva jong, kin khoh tah khat um ahin. Tuni chu kajao thei lou ahitai. Hiche program kagel khohna chu kasopipa chunga hi thu kaseina ding akichaina hi ding ahitan. Chea chun hiche inneinu Kimkhohat in ngaina tah a hin chel e, in ti vai jeh chun kei kagel khoh in kahung ahi. Kei dinga hiche insung phatna hi haimil hoi ahipon ahi. 97 laiyin, 95 election kana tet in kana kai jou poi. 97 laiyin Churachandpur district pumpi a mei akouvin, mei phel in kana lhai lele uvin. Kum khat ving veng hi, Haokip hi, eithei da jong tam tho ding dan ahin. Churachandpur bazar lai lungngai tah a Haokip Travel kiti chu a victim masapen ahin. A signboard chu asat tel jeng u ahi. A in asuhset go ding le a in neite hi Lusei ho ahi jeh chun Lusei pa hin aja dan ahile, a in asuhset pouve. Hiche chu thi le hin kah a kilhai, kilhai, kilhai ahi jeh chun kum lhung kei a hi lungphala ana kilhai jeh chun i sum holna ding imacha umpoi. Sum na neilou akihin. Chomkhat dede chu lha gup sung tobang hi Chengkon ten eina vau kahin ahi. Kei le ka insung mite. Ama ajamdoh a le Chengkon i kal la den. Ajamdoh lou ding tah an bu le me hung thahpeh jiu ahi. Anchang me ding te hung thah ji jiu ahi. Che jou jouvin agal chu ahung thipdom in. Ahung thipdom lai chun by-election ahung um in. Ka sakhao a sum 1000 jong ka nei poi. Ahile nomination ka file un ahile, asum lou hel chu ka sopipa Hemsei, ama hi alung adong lheh jengin. U Thang, jalam sum ijat nanei ham tile, ka nei poi kati le. Tahtah in ama te hi kati le. Cheo, U Mary, chavel hin dom in. Chungsei koma che ding kahung uve, chulai in ahin. Kei chu ka ham ngam poi. Ajeh chu ama hin NGO bol in sum hol in eina ti ahin. NGO chu ken asuh asa ka he poi. Koi NGO bol ma la la kum khat pumlum chu thi ahin ka kium a. Koi tabang i sopi unau, Rengkai lah dung, Simveng lah dung a thi le hin ka um o, hu hot cho ti um lou ahin. Kum li bou ka kai in. Aban hi kei ka kai jou kit tapon. Hiche chu keini election thu a, politics a, sum le pai thu a ka kiti man nau kahin sei hin tin. Ahile, mihem akibukim poi koima hi. Thilpha kabol iti lai jong min edem a idem ahithei in. Ama jong abol phatna tam e, ahinla mi jousen ahepoi. Adem ding kivat lou ahi, adeh deh a public life a chu. Ahin tulai a platform ahi chet lou va hin sei leng. Nikhat ni March tarik 18, 27 nin Delhi ka gajin ahile, Manipur Bhavan a hin ex MLA khat, Naga jong hilou, Kuki jong hilou, amaho chu ki Naga sa ahiuvin. Eimu mu hin eichibai in. Thudang jong asei pon ahi. Tulai Meitei ten TV a, newspaper a nagot nau hi adonbut thei nam lou ham, Pu TT eiti ahi. Meitei pao a asei e. Kei jong hiche chu hi ka thunat pi. Abang kah kah le ve khat jong press conference ka kou go in, ka kitim kit in second thought ka nei in. Ajou khat tou le, hui in, uichan mi ahap sanga, gada in mi ahap ji a, mol athu tabang kahi kha dem ka gel ji. ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ KSO ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ? ꯀꯨꯀꯤ ꯏꯟꯄꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ? Ahiva Kuki Inpi lamkai te chum leu pa da hi. ache mang tan. MLAsing ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯩꯒꯅꯨꯅꯦ, ati ama i oi mama ngai. MLA ho ipi bol hiam ati. A react din ana react pouve, minute a dem u hi, khat beh in clarify bol uvin, ti hi ama chun. Akhuti lou le min na ta, ahi ta ta ma ti diu ahi, ati. Hiche chu, mipi lah a kathusei kha behseh lou jeh a chu chance kahin la hin tin. Ahile tuni phat hi program a kamin chung hina jongle, kabana thusei ding mi tamtah um nalai in. Sei chom tang katin. Hiche ni chun, hiche pa koma chun, hitin kana seiyin. ꯃꯃꯥꯡꯉꯩꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯇꯥꯡꯕ ꯃꯤ ꯇꯔꯦꯠ ꯈꯛ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯇꯤꯜ꯫ ꯍꯥꯏꯌꯣꯅꯦ, ꯍꯥꯏꯌꯣꯅꯦ ꯀꯇꯤꯜ꯫ ꯃꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯇꯥꯡꯕ ꯇꯔꯦꯠꯅ ꯁꯥꯃꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯆꯠꯄꯗꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯥꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯇꯤꯜ꯫ Anuiyin. Mi mitcho sagi saipi vena siu nahile. Khat pa chun amit a mu thoi le atham in ahile, amei atham khan. Khat pan akeng atham khan. Khat pan abil atham khan. Avet jouvin saipi chu itamang kitiu le, khat pan khao hu la beng atin. Khat pan goda la beng atin, akinah louvin. Chebet choi ta Kuki MLA ho hi. Lamkai pu hi second missionary ti loi jong aum uvin. Pathen hi sa loi jong aum uvin. Hiche Kuki te ka politics a kati le. Na kai lou cha kho mama jeng ati. Kei kai jong i kahi chom ding ham. Support ding bei a. Phungzathang in tribal colony suhbeina ding achang in apang in. Tribal MLA 19 in asupport pouvin. Akisumang thotho in. Kati pen. Ingaidam un lang hiche chu, kasei khel kha le. Hiche chu in din tuni phat a jong kasei bang chun. Hiche insung kipana hile, dana hile. Ken kaimil thei lou jeh in. Tuni phat a hiti tobang a, meithai nunga, ajipa na dalhah pi, nei le gou hoitah chingtu pa chate vekol a, ajipa, milmo sung loupi tah doh, sopi Kimkha chunga kakipa thu kaseiyin kapachatna kahin pe nai. Kasei khel, kasei val un ngaidam un lang, mipi het dinga themkhat thuval kasei jong chu, ase langin sang louvin, ka ip le behseh kasei khel, kasei kha ti nei san pen. Kathusei, kathep lou vanga, thipchil chan ngaipi jeh uvin naboncha chun kakipa thu kasei. Lamkai pu koma, phat kani thum a, eipeh jeh in, amasan ama chunga kipa thu kahin phongin. Chule tunia, adeh a ka insung mite ho jouse, chule langa Pu Reverend Pastor, chule pate, pute, nute ho, chule langa, hung kikhom ho jouse, tunin kei jong insung mi hina khat jal in, aboncha chung uva kangailutnan kakhot lang ni in chavei kahin bol in ahi. Kei hi, kum ijat hepouvin atiuvin, hilaiya ka u Chungsei thusim, hinkho thusim a, isim, sim ho jouse nahet diu ahin, ama hung kondohna, akho, Gumi, Tengnoupal District, kiti, hilaiya chu tule tua hi, pate ho umta lou a chu ken hausat kapoh ahitan. Hia chu, keiho neo lai kiti le, keiho pen masanga, amaho hi, hiche khoa chu ini cheng u ahin, achung chona chu ka u Chungsei jong hi, hiche khosung gam a chu, ana peng ahi. Hichun khantou dungjuiyin Kolang phai langa, hitichun kache chou uvin, acheng kamu le, amaho hi avangpha kiti bei tan tin, gamnom, ahile khopi nom tahtah, achang uvin, kei kachangin idalha uvin. ka sopi ho jousen, insung mite ho jousen. Tukhun in 30 ka cheng uvin, Gumi a khun. Amaho hi, adang dang ho hi, tamtah tah in acheng uvin, houbung alhing uvin, kho alhing uvin. Kei chu thinglhang a khun, in 30 toh ka cheng khom e ti chu kan sei nom in tin. 2007 kum in chun ken jong Gumi a hin ka pa lhan sung ka tutpi in. Hiche va hin insung mi ho ka kouvin, ka u teni jong, amani jong, ani lhon in, ahung lhon in, adang ho jouse jong ahouvin. Hichun, kum 10 val, kum 10 lang hi hung lhing kit tan. Hijeh chun athi ding chun gamla aki in chun ani kiche man tapon. Tuni beh a hi kache lou le hithei lou ding ahitai. Email beh kakilah hen ta hi hung kahin. Hijeh chun, Pallel a pat a ka u te ho toh, kan kilhon khom le le uva, kan del u ahin. Hichun, masang in chun, Khochung se hi kin, ipi a, kineppi ta le, kilesahpi tan kan inei in. Ahi chu, Tuibong a hin Chungsei in building asa ti hi, akijan khat vei chu kache le le, katoh in. Ken jong ka kho ho koma khun, tu hin in hi alui thim tan, athah lai in ahi kati. Tuibong a in ahoi pen, dan ni khu, keiho, Gumite ho in ahi kati le. Gumite jong, achu, ama jal a chu na. Ama jal a hi, ka kho mi ho, adang ho koma khu, kiphatsena kanei, keiho in ahi kati. Hitabanga chu, kisonpi ta le, kineppi ta khat insung mi a kona chu, in kinei ahin. Hichun gam chom chom a, akiam ta in chun, ijam khat hin, boi nikho, ahilou le, ipi ham kipa nikho le chun, insung mi hi, hina jal in, akidon khom thei pon, akidei khom thei pon. Hia chu, keiho hi, keiho insung kiti le, hiche keiho Gumite insung hi, atamjo a hi, kimutona hi, ha hin. Ka kimutona hi songphu ho tabang na. Lhan songphu ho hi ni ve ahitan, hiche hin, kahung kikim jiji uvin. Adang a hi, kikhop khom, kivop khom ti hi, um behseh louvin. Tua hi, keima, pate khanglai, pute khanglai a chu, neh khom, chah khom, ini bol hih jongle, tua keima khang a hi, kahung hou phat le, sum kaneh phat le, insung mite ho jouse kou khom a, khatvei, an kou so khom a, kimu khom ding ti hi, kalunggel ahin, Pathen in phasah le, sot vang sot talou ding, chomkhat jou le, insung mite ho jouse, kimu khom a, neh khom khat nei ding ti hi, lunggel lentah kanei ahin, thu jong kan sao sei talou ding ahin, kasao sei a le kasei khel um ding ahin, hia chu, kahung in chun, Thangminlen te in, ti hin akigih in ahile, a Thangminlen chu kahet nailou ahin. Chu aman lampi a kimuto hen lang, ahilou le hoilam khat a kimuto le, ken jong kahet lou ding, aman eihet lou ding ahin. Hia chu, tuna hi, ka un, eidalhan chung, chun uva, kahung a, naote ho, Thangminlen ahin, chule, mounu ho, mai kamu jong hi kei a dinga, aphatchomna khat ahin, hia chu, ipi jongle, Thangminlen jong, nei mu kha lou ding ahin, kamin vang chun hia mai thei na, hia chu, Gumite, napa, nang kondoh nau, Gumi, tu le tua host pu chu kei kahi ti chu, nang kiphondoh in tin, seikhel seival um le kingaidam u hitin, insung ngailutna jal a, kahung dindoh hamham ahin, sei ding tamtah chu um jongle, keiin tamtah phat la pong kati, hichan in chai tang kati, kakipah e. Loupina Pathen chang tahen o. Thu dang sei da tang kate. Lemna thusei le bonchan, naote hon ahin sei jou tauvin. Kin thu chih dan khat hin sei ta ding katin. Thu neocha sei kham jong vang ahi hi. Ita tehse pipi a Chopu khosem niti kha diu. Nina ngaithem diuva kahung tao masa e. Thuchesa khat seidoh ta ding kate. Ngulkhou thi ni chun kaga jao nai le. A upa Ngulkhou chu ahoulim in, ipi asei em. Ngulkhou ho hi ama talent lou beh khat a, Saikot mipi hon nasondoh. Nasondoh vang uvin achet thei hi, nima bol thei hi nai le. A time sunga keidoh vangin Saikot mipi toh nagenthei uvin, ama jong agenthei lheh jenge. Ama hi politics mi jong ahipoi. Mipi hon nalungset nangai behseh uva nasot namo sotdoh thu ahi. Ama talent lou beh khat a nasotdoh ahi ti chu. A upa Ngulkhou in houlimna khat anei. Ahitabanga chu tuna jong hi, isopi pau hi, ingai behseh, idei behseh uva hi, isot nou le time khat chu ina sondoh. Ahivangin chukah chun ama jong ima tong mangin. Mabana isot kit nou le, akheche jengin alosah tan. Kei vangin tunin angailu ho jouse a kaseidoh nom khat chu, aphachom lou beh ding jongle, insunga mipa khat hina dolin ka u lam tapon. Kei thu hile sai kikap nante ti pa thusei chu tunin kageldoh. Ahile ba, kei thu jongle sai chu kikap lou dem, kikap dem ti chu kasei thei. Achesa phat ho le thil ho hi kalungthim a tamtah. Tuni jong chu, koima hetpi louvin kalungchang hi apohkeh kigol uvin. Ahivanga chu kakimong ngolsah a, khohelou um a kaum a, puna lou beh a kaum, kakha kapeh a hinkho kaman e. Apa te lah dinga kei kachangseh bou kahi tai. Tia chu tuni hin hung kou kou jong le nolang kile le tapoi. Ama dingin Sam David kamchang khat kaseidoh nom in. Ken vang, mona bei a, namai kamu ding ahi. Kathodoh tengle, namel kamu le, kalungna chim tante, tin Leng David in asei. Hitabanga chu tuna isopipa, inaopau, ichapau, ipu ipau jong hi, tunia ama hin mona bei a Pakai Pathen mai amu ding ahitai. Pakai Pathen mel amu le alungna chimset ding ti hi. Ahung kikhom jouse ama ding Pathen in phatthei eiboh peh tahen. Neh le tuina suhsetna, neh mang theina, tuina lhom meina, kah mang theina, leiset a gou khol in. Neh le tuina neh mang theilouna, meina kah mang theilouna, tuina lhom mang thei, vana gou khol in. Tuna sopipa nu vana gou akhol ahitai. Hichu nom leng da leng, kakhonung lampi ding pa bou hi kakisah lalpi angai tai ti. Akibol jouse penna bei jeng ahi ti Solomon in asei chu. Leiset a thil khat cha lah them poi, abona penna bei ahi bou. Leiset a miching pen pa le mihausa pen pan lou, lungoina amu louva, lungkimna amu louva le, leiset a thil kibol penna bei. Hiche chu ichan chu hitan tin. Ngai um tahtah, Sadar Hills, Tengnoupal, Sugnu, chule Moreh lang hijongle, Kangpokpi lang hoilang hoilang hijongle, ana gamla. Nidang laiya kimkhat talou beh ho, cha le nao, nu le pa, u le nao ngai tahtah ho jong tunin namai kamu in. Nabonchau chunga avel uvin Pathen kathangvah e. Thudang sei taponge, tuna hi MLA pa umlou pa hin ipi dalhah pen ti hi, hetjingna song kisun khu achom ahin na. Sunga kilou be khat, i kopi diuva chu themkhat kan seidoh nom khat aumin. Mihing in thusei, mihing thusei sangin, thi nunga mithin, mi na benga thu asei a pu aha e. Insung mite le tuna kikhom u le nao ngai leu si. Abonchai bon in insung mi hitauve. Thangminlen pan, ahin laiya thusei chu, imacha ahipon. Aumlou nunga tuna ilah uva thusei hi hahsa e. Mithi san mi lah a thu iti sei dam ti chu. Ngol thu bu thu a kasei na. Kei la kati tan. Tuna kikhom ho jouse hin. Insung mite ho dih dih in. Hello. Nei ngaidam vo thil khat sei ta ding. Apu chu so chung chung Khosei in kei pa hi te si pu. Apu chu kei nouva mi khat chang pu cha thu mang ngai le kanu a Chinhoi pu cha khat be pi o, kin khat be pi o, ati. Aumlou be vang ahile hoi ahile tham. Aumna na le hom kha mama le pe teitei nati. Apu so chung kapa, testimony hiche chu ahi. Aumlou be chu hoi ahile tham. Aumna na na hom thiam le. Pu cha khat be chu. Agilkel dangcha, khotdong ho chu pe nati chu kapa thuchih hiche chu kami dia. Abana, apu kei chunga pa ka on Khothang, Chungsei pa. Pathen loupina kasei. Nelou, chalou, meithai chaga, agenthei sum le pai hahsa. Aina khotdong ho chu, peisa jongle, anei le, 100, 200, 300, 10, 50 jong, aladoh na pi in, tin nei kasakha uva sum chin la nang pi u. Hello le, chang tin khat tin ni chu hijongle, tin nei kasopi o, tin khat tin ni kasopi, salat a kaso. Ka u chun khot go kiva koima so ro. Kapa jong chuti ma. Abana, Thangminlen pa hi ahin dan kavet le. Mi a dinga thilpha bol thanom mi ahi. Genthei hahsa ho panpi thanom mi khat ahi. Ajo chana mi a dinga hing, mi a dingin hing nge ti pa hi ama thupin kamu ro, ama hinkho. Loi le gol toh jong, agolpa sanga chungnung joh ding gel lou mi, kinemsah tah a hinkho mang mi, kithol nem mi khat ahi. Hitobanga chu ama jong hi. Tunia hi adih dih in mipi tilouvin, katu kachate ho, kamoute ho, Thangminlen te, Seikhoho, Thangminlun, Thangyamang, Chungjathang. Chule, kasei thil koi koi ma jong. Tuna insung miten het masat pen diu chu, Thangminlen pan ipi dalhah pi vai mo. Tunin kigel louvin. Nabol lou lai le tuna kipen a bol in kisan na. Mi a dinga hing na, hing lou lai nahile tuna pen in Thangminlen pan kabol bol hin bol kan hin jui na ti chu. Insung mite ho hiche tuna pen kimel ti tau. Nangma ding sese ni hi tau. Mo ho jong, chate jong, tute jong. Bol theina imacha um talou. Tila chu vote in nape MLA tuna ama um talou nunga hi. Ama natoh ho chu, ihon, ijui diu, ikopi diu chu. Kabol bol hin bol uvin. Mi chunga thilpha hin bol uvin. U le nao hin lungset uvin. U le nao hin hui uvin. Pathen la mipi a kinemsah uvin. Lungneng tah in hinkho mang uvin. Genthei chaga nelou chalou neina ngai le. Sum le pai jong le en chang le. Najo chan in panpin. Agon sol hin. Ati hi chu. Thangminlen pa hin. Songa kijih lou beh. Het dingna langa hi amang noi mang thei lou. Song kho sena mang thei chu thu chang ho. Ta kasei pen hi lungchanga jih lou ding mang thei lou thil hi chu. Hia chu He, ama lang kile tapon tin. Kap li jong lang phachom talou ding. Tuna kipen in, kasei bang, kamoute, kachate, katute, ka insung mite jouse. Na upa uvin, na sopipa uvin, na pa uvin, na u uvin ipi abol a mipi a dinga. Ni ho chu iti vel kama, genthei sa kahoi ra pen iti la. Ni a dinga kiphel le kiphel lom ti pa chu. Athei toh sa mi a dinga hing mi. Thilpha bol ding thanom mi, mi chunga thilpha bol ding thanom tah mi ahi, ajo chana. Hiche chu tuni nihon jong kikopi ute, insung miten ti chu. Tuna phat man lou beh ding katin, kagel gel le. Insunga mi pu mi pate pin kati a. Ama het jing na melchihna khat beh seidoh lou ding kanop lou a chu. Pathen loupina kan seidoh. Tuna insung mite katepna bana jong, insung mite khela, apam a insung mite ho jouse atu acha ho ahin kom. Tuna ngailou ho jousen jong. Amtalou pa, isopipa u, ichapa u, inaopa u, itupa u. Aman, idalhah piu. Ama khonung hi, ihin jui teitei uvin ta eitepna ti chu. Kaseidoh nom jeh chan chu kasei ahi. Saupi kasei tan, seikhel ho jouse, Pathen le nangho koma ngaidam kathum e, ichan chu tante kakipah e. Kan tua bana ho sisi sei ding ho hi, Tuibong KBC Central Church a meithai kiloikhom ho hin, KSO Churachandpur District a ho hin, KKL General Headquarter ahin, tuna Pu Tongmang Saitupa. Thusei them sisi nukha pen a kan koi hitan, amaho hi kou masang uvin, Miss Hingjoujam. Bongnoi eidonsah ding uvin, phat ipe uve. Hello. Reverb. Ka ngai tave Zion gam theng, Lal Immanuel gam nom chu, leiset va in jong pha jong nei lou ding. Jesu, Lal touna van mun nom chu. Oh, hallelujah, Lal nunnem gam chu, lungdon kana um talou ding. Kipa vahchoi la jing bou, isah tangte Zion khopi tona. Aigupta ka na gam a kon, ka galdot jing ui leng chate, sum gam nom ka dot jing jing u hite. Zion, chate nena ding gam chu. Oh, hallelujah, Lal nunnem gam chu, lungdon kana um talou ding. Kipa vahchoi la jing bou, isah tangte Zion khopi tona. Aigupta ka na gam a kon, ka galdot jing ui leng chate, van Canaan tha mi thengte le na chun. Ngaisin, kama ui Zion chate. Oh, hallelujah, Lal nunnem gam chu, lungdon kana um talou ding. Kipa vahchoi la jing bou, isah tangte Zion khopi tona. Hinlai ni Hinkho chomcha sung hin lungdonna twisang len jongle, tina Jordan lui kang kakai ding le. Ngai kit tapouvinge Aigupta hi. Oh, hallelujah, Lallun nem gam chu lungdon kana um talou ding. Kipah vahchoi la jing bou, kisa tante Zion khopi tol a. Ka kipah e, Pathen chu thangvah in um hen. Ka kipah uvin tuni, keiho Tuibong Centre Church a meithai ho kiloikhomna program mang dinga conduct koma kathumnau conduct in eisanpeh jeh in kakipah uvin, conduct pa chunga jong kipa thu kahin sei e. Tunia umtalou Pu Chungsei, a inneipi Pi Kimkhat in hetjingna sum ahin don ahin, keiho Centre Church Tuibong hon jong kalainatpi nau ahilouleh ama geldohna dingin thilpeh bel khat kahin pe nom un, hiche chu hung thei jouse chu meithai kiloikhom a chu hung uvin lang, chule Pi Kimkhat in jong eihung dindohpeh intin, tunia na inneipu lhansongna dona keihon jong hiche bel hi melchihna kahin pe hi, nangman jong hin kisan in tia chu tepna kahin nei e. Loi le pai ho chu na umna mun chet uvin hung uvo. Meithai ho jouse chu hung uvo. Simdoh inge na. In loving memory of late M. Chungkhosei Haokip by Meithai ho, Centre Church Tuibong. Kipa min tuni tabang phat pha peo, Pathen thangvah min lang. Milun, late M. Chungkhosei Haokip, ex-minister, 59 Saikot AC, hetjing lhansong hondohna kin gon tuni, kin gon a hung kalsong jouse, u le nao sopi, sah le lhang hen lang, pu le pa te, nu le pa, CSO chom chom a kipat hen lang, political party dang hen lang, chule angailu hung kalsong jouse, achung uva salam kahin bol uve. Tuni, Kuki Student Organization Churachandpur in kahung dindohna pen u chu adang ahipoi, aum talou Pu M. Chungkhosei Haokip Laigil ga chapi lah a, achate lah a, alhumpen, aneopen hi, Kaminthang, Gollhang Kaminthang hi, ama hi, tuletua keiho KSO Churachandpur a dinga hi member khat ahin, ama in amopohna ahile tua Education Department a atoh ahin, Singngat a hin Assistant Secretary na pangin, KSO in dan le mol kinei bangin, kipa nikho hen lang, da nikho hen lang, ijakai hijongle, dan le mol kinei dungjui chun kipa nikho hitabang hi kin gon ding member chunga akiti in, thi ni man ni hen lang ijakai hijongle, hitichun ama chu kin akinei in, dan kinei jeh chun tuni chu keihon jong tohkhompi khat, ama apa in abeisan nung hijongle, tuni ama lhansong donna hi, eihon jong thilpeh khat inei lou uva ahile, hiche hi hung kilom lou ding ahin, keihon jong kana bol jing uvin, kasei ma bang chun, tuni keihon jong hetjingna ding le, mangmo thilpeh khat kape nom uvin, loite ho jong langa hin bel khat kahin choi uvin, hin choi uvin tin, keiho in hiche member chankhompi hi toh kilhonin, tunia kabol thei sun u le insung mite kangailutna kavetsah nau chu, tunia dinga inneipi kanu hat jong hung dingdoh piu hen lang, hiche hi kipah tah a hung sanpeh uva, insung miten jong hitabang loupi tah a kin nagon ho hi avel in kipa thu kahin sei in, thu dang tam sei pong katin, atamjo isei tauvin, icha tauvin, athusim jong abon jeh in lekha jong kijih in, pu le pa te tamtah in jong insung miten isei tauvin, tuni keihon kabol thei sun u chu keihon jong hiche hi thilpeh hi kanei pau chu, tuni dinga keiho kin khumkhana toh kin jouse agoma kanei nau hitante. Kipa umin, amasan tuni nikho a Pa Chungsei ngailutna jeh a hung kalsong ho jouse, KKL General Headquarter min kangailutna salam kahin bol e. Tuni nikho hin ingailutna ho ahilouleh ihomthona ho seisei leu jong isei ni diu, ichim dih lou diu hi, hijongle hilang chu hin ha seida tang katin, Pa Chungsei hi keiho KKL hon jong tuni nikho in kageldoh jing uve, kangailu uve ti vetsahna in thilpeh neocha kanei nom uvin, ajeh chu aman atohdoh athamdoh KKL a dia pan alah nau mi tampin ihet lou diu ahitan. Ken jong atamjo kahet lou ding ahitan, hijongle amin ana mang lou hi, KKL dinga suhmil thei lou hi ti chu tuni nikho in kageldoh uvin. Hijeh chun loi le paite ho mun chom chom a kaloipau, katohkhompi pau, sopi athi khat um jeh in lang kakihom khen u ahile mi chu kahung tam hung pouvin jongle, tuni nikho in chomcha gasei be leng, kapa Chungsei hi kageldoh ahile chapang cha jongle hilai mun kahung lutna hi tuni hi ama kadalhah a pat a, akhatvei in ham, anivei in ham hi bep ding ahin, kadalhah ga ti leng, politics lang ahin, chapang cha kijongle anung kana jui in, aman eitilkhouna le ama umchan a kona kahung kisinsah a, ama kadalhah lhah ahi. Social a hung kibulphu a tuni a hi imacha insunga ding le phatchom, nam sunga dingin tohdoh, ahilouleh phatchompi tampi kinei hijongle hichan gei KKL, hichan gei kahung lhunna president, term ni term thum kahin tuh theina hi, ama a kona, ama advice na le ama umchan ka copy a kona hichan hung lhungdoh kahi ti hi keima personal kakihai pon, kasumil thei pon. Ipi jeh a kana dalhah ham itile chomcha gasei leng, kageldoh ahile chapang cha jongle kanu abing jin, ahung kai jou jou in ken kana jui in, kei jui a pat in akai thei mong mong tapon, kagenthei lheh hon jengin, ama jong genthei tin, kei jong genthei kakisa in. Kei chu kami hina a mi ngailutna neitah a kajui ahile, sum le pai amaho koma seilou, kanei kham kham a potdoh a keiman tom ngai tah tah chu kitah tah a jui mi kana hi jeh chun, achai chainan kajou tapon ahile, kavang hon jong kitoh lou hintin, hilang a hin kilunglut lut le kithi lo khong khong ding ti chu lhasetah le ngaina tah a kana dalhah ahi. Hiti hijeh chun kasumil thei pon, athi nikho in jong kahung jong kahung lut ngam pon, ahinla pon khat vang chu kahung khu nan. Hiti dinmun chu keini kikah hi ana um in, sei sei leng tampi sei ding kanei hi, chapang cha hijongleng, ama kana ngailutna jeh chu kasei tan, tuni nikho a hi KKL ana ngailutna le KKL a dia pan ana lahna tampi jong aumin, hiche bana hiche plus ding chun kei social a kahung kibulphuna, kahung lunglut a tuni chan geiya KKL president hina term thum chan kahin tuhna hi, ama advice le ama tilkhouna a kon kahi ti hi tunin kageldoh thah jeh a kahin sei tha ahin, seikhel sei vang le Pathen le mipi hon nei ngaidam un lang, hijeh chun tuni nikho hin KKL te in kangailutnau vetsahna in hiche insung mite kanu in hung sangpeh untin, hiche hi KKL mina eina chinpeh diu ti chu kaphat kahin man, hichan chu hitante, kakipah e. Tuni Seiminthang Thangminlen nu le pa in insung ngailutna jal a chate ho ana khokha a, ahinkho phat mantam tah chate khohsahna le ahilouva le insung khohsahna a, tabang family ana semdoh lhon te ho hi vetna le mi tampi dinga kihilna phatah ahi, tin jong kala in. April 14, 2019 ni chun hiche lai mun a hin hiche inneipa athilong amollemsa lhahdohna kin a chun kahung jao thei in, phat chomkhat jong kamang in. Tuni a avel a kahung thei kit hi kakipah in Pathen kathangvah in ahi e. Ama ana hanat laitah chun kei jong kaloinu hi hospital a mun chom chom a kapoh lele uva, hahjan a kana jan laitah u ahin. Hiche inneipan April 14 a adalhah hin kaloinu chun September tarik 3 a eidalhah u ahi. Hiche ho a ucha hon a, hitabanga kum khat sunga eidalhah u hijeh in, hiche family inneite le keima insung in hitabang tohkhel tose khel te ho kanei nauva lungkhat thakhat in kakigeldoh khom uve ti chu tunia kaphondoh ahin. Hiche inneipa hi athusim hi avel in sei ngai pon, ajeh chu asei masa hon tampi aseidoh tauve. Mihem hina a lolhinna le lolsamna hinkho a chu kinei ding mong ahi. Ahinla ama hi kavetna hile, khonunga a political career ho, MLA, minister ho ahung hi, ahai nung sanga BJP government in hitabang party ahin form a, Narendra Modi 2014 a ahung a patna BJP a kei jong kana lut ahin, ama jong phat chomkhat chu ahung lut in kana kivop khom uvin. Thilgon, lunggel, lungtup tampi chu kanei khom uvin ahinla, ama dammo jeh in aphat chang louvin eidalha uvin. Kei jong hitichun, thil chom chom a interest ahung um tah jeh chun political party hon chu kadalha in, hitichun keima own political party ho semdohna ding lampi kana semin, tuhin Kuki People's Alliance ti party a chun president kahin, MLA jong ni jong kanei uve ti pa chu nahet soh kei diuvin katahsan ahi. Tunia eidalha, hiche insung mipa in, a insung mite ho adalha a, kum thum kum li hita jongle, aji achaten lunggel nasatah in anei uva, pontho tah a pan alah uva, apau lungsong dona, ahitia melchihna songphuna tuni kin a anei thei jeh uvin kapachat in, Pathen in ama jong tunung tuban le a insung uva chate chunga, atute chung uva phatthei boh hen lang, damtheina pe jing hen lang, mapui jing u hen ti pa hi, keima Saitupa Tellang insung mi upa hina a vangbohna le malsomna Pathen in ahung thumpi a, hiche dinga chu kadammo na sasa a, tunia hi ahung kona, ahung kikhom mipi ho maiya phat chomcha kaga man ahin, Pathen in tunung tuban le insung mite lungmon lhamon pe hen lang, phatthei boh tahen ti hi mi upa hina a kasei ahi, hiche hi, Pathen in, mapui jing u hen lang, insung hen kipana le lungmonna pe jing tau hen ti hi ka vailhahna hi chan chu hitante. Amasapen in tuni nikho a milni umlou Pu, jamtah Pu M Chungsei, lhansong, hetjingna lhansong hondohna a hung kalsong, hung lha jouse, alenpen a pen in aneopen, aneopen a pen alenpen, nabonchauvin kajana salam kahin peuve. Amasapen in keima neokhat kahung kisei lou le mipite ho hi nalungdonna khat u ahi ding jeh in neokhat hin seinge. Kei hi kahile, ngailut umtah umtalou, Pu Chungsei le Pi Kimkhohat, Laigilga, amasapen Thangminlen, chapa Thangminlen, a inneipi Chongpi in sopi pasal gup thum anei in, athum lah a anina kahi in. Hia chu tuni nikho hi keihon jong ngailutna le isopi pau, jaumtah Pu Chungsei in eidalhah nau, keihon jong kangailut nau le kahomtho nau, vetsahna le insung mite adamchangse ngailutna jal a thilpeh neocha khat kahin nei nom u ahin. Hichun, kanaopa Heyang in athil chu hin chai intin, hiche kahin peh jou teng le chun keiho phat achaina hi jeng ding ahi. Hin chai o Yang. Hiche hi Lele nu in, Kuhan in hung, kipah tah in sanpeh, kipah minte. Kin sim lo lo. In loving memory of late M Chungkhosei by Seidinlen Pute, khatna Lamkhokam, nina Letkhohao, thumna Letkhoyang, keiho chang chu kahiuve, kipah e. Keima phat chan chu tante. Chuphat ong in hung kating, chuphat ong mang diu ahin, lungchim changse a nan seilhah tho ding uvin kahin teme. Salam kahin peuvin, organization min kisei talou dingin. Tunin chomcha khat minute khat beh jong le kadin lou a le kanaopan, Thangminlen pan, itah kani dingdoh lou ham, ati deh he, vana kona khu ihin mu kahin. Adamlou sungin jong anin keiman kadei bang kana vil tapon. Chule ahinkho chai akichai nin jong, aninu keiman phatah in farewell kana pe tapon ahi, hoilang ham khat a khonjin a kana che jeh chun. Tijeh chun, anjou a hung dingdoh chu, naopau Saitupa, ani mong mong kahin, kakonna te Saitu te ahin, chun, mihon asei uvin, Saitu te chanu, Saitu te inkon mong mong ahin, ahivangin, Saitu te Chongphut ten Heni ati sanga ngaijo in Mangbung ten Tellang sunga akikhai lha hon. Heni atiu athupi e, aloupi e, angai mama ve, iti jong ngai lom lom ham ati. Sadar Hills langa mipa te hon asei ve. Hijeh chun min kisah lah a angai pen chu Ni kiti hi ahin. Atellang sunga jong, ami jouse ni chu kahi nan, ahivangin pate ho toh louvin Saitu lhang a khun Ni, iniu hi cheh cheh jongle Mangbung te Ni achang dihset e, atiuvin totna aneiyuvin ahi. Hijeh chun, chua kanaopa jong eingailun, chule Kikim jong eingailun. Kanaote aneo lang ho tobang hin kaha kikop. Hin Gracie keiho venga hung jin ahin. Gracie in Heni eitin lhum keiyin eikou jin ahi. Kanaopa hi, ama hi tunia bou kimuto hon ahi. Hiche jeh chun ngailutna chu iti aninu kei iti second khat hijongle chu kadin da ta. Ti ahin, min chu kana pehlut man lou ahi. Ti chun kahung dingdoh ahi. Ti chun, phat hi banga chip, hi bang se so ana ti mai thei u ahi. Ti chun, kanaopa, Mantri chomcha khat apoh sungin, kei aninu keima hi. Kan inaote tamtah, isopi sanggam ho koi kom tamtah mantri hina u chu. Ahivanga, che kanaopa, che Chungsei mantri ahi laiya chu. Kunli laiya tangte kile lut. Atiu te son proverb khat asei u. Ahitabanga khu office a chu kache jeh a kanop chan chan katum. A sepai ho uvin, a PA ho uvin, chan ho um kadon. Kasei ding ding kakisei tu ti phat e. Che tange sei, kadin a kache. Ahin, aman mantri chu ipoh sot tapouvin, apoh sunga chu ken nom kasa ahi. Iche a le gate na iga lut na le. Chungsei, Haokip Kim mane, atiu le. Security ho jong chun nasatah a jana eipeh u, ngailutna eipeh u ahi. Tun ama banin Letpao, mantri jong hi kit in, tu jong khun Letpao koma kakiche ding ahile, midang alut thei behseh lou jongle, Letpao hi mane, atiu ahile, ka jun jal a kalut ji ahi. Ti chu hin, TT Haokip. TT Haokip Kim mane, iti le chun, amaho jouse mane, ani hina ahin ken jong, ichan gei ham khat in lal lukhuh kakikhuh in ahi, ti jeh chun, tunia chu kangailutna, tunia chu, mun chom chom a program aum nan, tunia kache lou le Kikim hin kanaonu jong hin eiphul ding, kanaote ho dang dang hon, jong heni chang lou ham, ati diu ahi, chu tuna hilang joh chu priority, topmost priority kahin peh a kahung ahi. Lhan lang avang chun kahung kan lap da hin, chulai muna hi. Nomtah a katou a thusim kisei jouse phatah a kangai ahi. Hichun kanaopa Chungsei, M Chungsei kangai jin ahi. Aman jong heni eingai tin nasatah in eina ngai jin ahi. Eingai lou mun a umpouve, kei lang insunga ahivangin, Chungsei, Letpao, TT Haokip, amaho let sunga hin, aninu kei jong, lal lukhuh kakikhuh in ahi. Che chan chu hin tin, tutua hi Kuki Women Union Manipur advisor kapoi, president kale lhan advisor kapoi, iti jeh chun, Kikim kanaonu jah dingin. Tin, tabang occasion thina manna ho khat um teng le, kei hi kache le le a. Meithai ho, ei jong meithai kicha in, meithai ho hi lhamonna thuchang khat le ni chu kaga lelhah ji ahi. Hichun tunin, at this time, tu pettah in Kikim, na lungneo hih in, lungmong sel in um in lang. Proverb 31 sunga bang khun lungmong sel in minu khat hina, mipi khat hina in lungmong sel um in, lungneo hih beh in, na nin mu keiman tuna lungmonna kahin pe ahi. Hichun insung phatechan kivaipoh in, kanaote ho phatechan vetup in, ti hi na nin mu keiman. Tuna thi thuchang chu laitah a platform a hi kalelhah peh in ahi. Hichun, Kuki Women Advisor kahina in, kakho uva jong, anja ahung dingdoh ho bang chun, keihon jong, kiloikhomna neocha khat kanei uvin, meithai ho, phacha khat khu kakiloikhom uvin, hichun lhakhat lhakhat veivei paona kaga man jiuva, Choihoi le aloipa khun, inkou khom jiuva, cha eidonsah jiuva, gift eipe jiuva, tilkhouna khu eipe jiu ahi. Ti chu kasei in, hichun joule na lungneo kha nate. On behalf of Kuki Women Union Manipur, na nin mu keiman kahin tilkhou ahi. Chule kanaote ho jouse jong na min ho bon sei hih jong leng, lunglen tah in um in, mo ho jong mo pha hih uvin lang, chapa ho jong chapa phatah hih uvin lang, insunga napa responsible akilelhah chu napoh ding ahin, lelin, tacha in, namopohna phaten kipoh in lang, monun, mo hina, phatechan insung phatechan ngailutna neitah in insung phatechan kivet in, ti chu monu toh kei personal a kicontact khalou lai kahi. Hijongle kadindoh petpet na chu naboncha kei uva, naniu hina a kahin tilkhou soh kei u ahi. ti chu chan chu hin tin. Khoilai tah ma mun thum a kahoulimna a chun. Ga chomcha khat ga ngui u te. Ima u anga abon a, angui soh kei in. Adeh da a. Khat kan sei da hin cha chaina hi de tan. Langol a khat ba kasei in. Kangpokpi langa Satu lang lhanga khat ba kasei in. Haokip Veng a khat ba kasei in. Chuchu ipi ham tia pate ho. Please listen. Chuchu ita insung hi. Minu mipa hi. Khat beh cha che lou diu ahin. Thakhat chan che khom u te rapture ni ahi ngal lou le. Thakhat chan a minu mipa hi. Van gam a kilhon lou diu ahi. Eiho lah a khat pen pen masa ding ahi jeh in. Hiche ho lah a chun pate ho ana masa u hen. Kati u ahi, Kuki women te, women te kilona ahi. Pate ho ana masa ding. Nute hon insung, tute, chate, phatah a, akivettup ding ahi. Nute ho, kum ijat meithai hijongle, ngailutna, insung, ingailutnau chu loupi lang. Katha se tai ti kha uvam, aha sai ti kha uvam, kiti lou, kei jong Lungkhulal pan, eidalhahna, 15 years. Ahitan, ahivang tuni chan gei in, nimang chin, insung, nahsah louvin akoi kiti lou lai. Chate, aman adalhah. Aumin, tengle, kamounu amasanu jong aumin, ningkum chun mou khat ahung lut kit in, katupa aji ken, Pathen lungsetna jal in, damna kanei in, phatthei eiboh. Mi jousen atup, ahivang mi jousen anei lou lou, tuson kamu in ahi. Jou tengle nahon congratulation neipeh diu ahi. Tuson kamu in, ti, chu jouse chu mo kapoh ahi tua hi. Ka pension sum, Lungkhulal pa pension keiya, chu jouse chu insunga kachalei a. As, Lungkhulal pan dalhah le iba kilo dem. Meithai ti jongle lungneo lou ding kata. Kuki Women Union Manipur kapoh toh. Social na katoh toh. Insung toh. Chu jouse chu kakop ma. Ka meithai hina jong hi akah kah le kasumil ji. Tachu nampi a dinga. Adeh dan nute a dinga kahinkho pumpi. Women empowerment. Chu jouse a dinga chu kahinkho hi kapehdoh a na katoh ahin. Hiche hi chun tuni a, hoilai hoilai jongle hung ho, meithai ho phat phat jong nahung dingdoh uvin. Lungneo lou beh a, insung pate ho um ta hijongle, ikoi hon insung phatecha ivet diu ahi, ituteu, ichateu, imouteu, phatah a ivettup diu ahi, ti chu. Ti chu toh ala sa a, kaga seinom ahin, anja inui u chu. Ti chu pate hon, hita sei u ahi phat phat ho chun. Ajo ja Pi Mangchin, Lungkhulal nu hin, Kuki Women Union Organization hin posot le, insung jouse keh ding ahi ati. Pate ho, alunglet ding mong mong, pate ho seiphatna mong mong aseipoi. Eiho imasat soh kei diu, amaho nukhah ding. Asei in ahi, ti order. Ikhat te, ikhat te hulanga, Afghanistan te order. Tabang in alha leu jeng in atiuvin. Totna tama ti chu nuina a kisei ahin, ti chu amaho masa teitei ding tina jong aumpon. Nute jong tamtah masa ta hela. Ahivanga pate ho hi, meithai hi nung vai kum khat cha jong. Pangong a meithai a umlou beh u chu. Anja va toupa chu, kanaopa chu, Saitupa chu, Tongmang chu. Ama chu, Chinling in adalhah nunga kum khat jong umlou chu kati. Keima ma lamkaina chu Ningboi kapuipeh uva, Ningboi toh khun ta khu, Saitunu hina, ta Saita khu, amani khu. Vai kapohsah u ahi. Ti chu ahin. Adang numei ho, kei chu, kei a chun in ve tam. 15 years. Tan meithai kahina ahi, ti chun meithai te jouse kan tilkhou uvin, Kikim katilkhou uvin. Tengle, adang jouse pate hon jong, meithai ho jouse, najite ho, numei ho nalungset soh kei diu. Hinkho sunga, kilungset tah hinkho iman diu ahi. Kanaopa M Chingkhosei, nomtah in van gam a akicholdo tan ahi. Nikho khat le, achesa ho, anja la khat hung kisa chu. Nikho khat le achesa ho jouse toh, rapture ni second coming le, bonchauva, ikimuto soh kei diu ahi. Tun lunghel puldou, ijat ham khat tho u jongle, nikho khat le ikimuto soh kei diu ahi. I upau, kei dinga kachung, ka upa kapenpi Paokai Haokip, MP pa chu. Ajinun boisin adalha. Ahile mi jousen, kate, MP khat retire nei manga nachanga nom deh nom poi ta. Numei khat agonpi gon mu le nom lou chu. Ya, appointee behseh am tile hitia hi asei chu. Kei hitia hi kaum deh hi. Hitia hi kaum deh hin kachanga. Tua mi khat, numei khat toh kaum khom a ahile boisin. Van gam a kona in vet a eimu ahi. Ibola kei khel a mi khat na anga lum ham, anti ding ahi, ati chu. Boisi chu kanao kamounu min chu. Hiche a chu rapture ni le second coming ni le aman boisi lui gal a chu eina lamto deh hi. Hiche a chu kei jinei pu nge ta, jinei talou chu, isopi pa MP pa chu. Hiche a chu amounu le achapan hoitah a care alah hon a, phatah a ajen hon a, ningkum a chu ahinkho kichai ta hiche chu. Ahin, chu pachat umtah mi jousen, i upau chu apachat. Ahivang a alunghang loi kaum kit u. Pasal kiti chu ajin ajen lou ahile, amou hon ajen jong, midang in ajen jong, perfect lou ahi. Bulhing lou ahi. Hiche a chu pasal ho hi, aji mong mong in ajen ahile, mi alungmong ahi. Ti chu, he Paokai chunga chu alunghang loi tamtah. Keima apachat loi tamtah um kit ahi chan chu hintin, ipi le kikim, insung mite nabonchauvin phat, ahile ninu keiman phatthei kaboh uve. Chule adang ho jouse houbung mite, chule adang dang ho jouse tuna hung kalsong jouse chunga kipa thu kahin sei in ahi, keima kahoulimna phat chan chu hitante, kakipah e. Kin neite phat hung hitan, amauvin phat ahin man jou tengle kipa thuseina hi bepa hintin, tuni hi ineo la kibang lou, imel la kibang lou, kon hoilang a bohsa da, kon hoilang a nga doh dem ti kihelou ahi jeh chun, ijon ding, ima ding u in seipeh ding uva chu bepa hung peh ding ahi ta jeh in, ama inneinu le abepa hung kilha jom dingin amau phat ipeh uve. Amasapen in, chutobang phat pha ipeh u, nikho ho jong eimusah u, i Pau Pathen koma kipa thu kasei masapen in, insung hiche program kapa songdoh ding ana kigon a pat hin, taona ahin kidal peh in, akikicha pen chu tuni tobang nikho hin boina ho, hahsatna ho, ipi ham khosung houbung sung lah um kha le ti hin akikicha pen ahin. Pathen koma taona ana kidal jingin, Pathen lungset in phat ho imu thei tauvin ahile, masapen in Pathen avel vel in loupina chang hen. Chuteng le tunia hung kalsong u le nao, pi le pu, nu le pa, loi le pai ho nahiuvin, nabonchauva chunga ken jong tuni tobang, hitobang kapa kin a dinga chaina hitan, card jong akihom poi, ngailutna in social media kimangcha in ahile, mi ija hi hung doh diu hi ken jong kana gingcha poi. Kaginchat sangin kavet da le tuni hin, nei ngailutna ti ho hi athah thah in kamudoh kit in ahile, nachung cheh uva tuni ahung jouse chunga avel in nakom cheh uva, nachung cheh uva kipa thu kahin sei kit e. Ken phat la sot pong katin, kanu jong phat nahin lah ding ahi jeh in, kasei nom pen chu ahile tunia hi, kapa chunga hin achaini hi toh kilhon in, kanaote ho toh hin kabol thei chan kahin bol uvin, kapa hi kagel jeh a le kei hin adam lai hin, kei hin imacha, ipi ti sei ding ham, genthei lou beh ti ding ham ahilou le, hahsa lou beh a eina koi jeh hin a value hi kana hepon, kapa hin eidalhah nung hin a value hi tampi kahin hedoh in ahile tuni hin kasei nom pen toh chaina dingin, kapa hi, kei a dia kapa nei hi kavang apha in kakipah in, ama chapa kahi jong hi kakipah e ti hi kapa chunga achaini toh kilhon a kakipana kapa chunga kaphon hi intin, chuteng le kei a dinga kapa hi adihset in kihilna thei hi tampi hi athi nung hin kahedoh in. Kei hi kamihin mong mong jong hi mi atamjo hin ihe um, ihelou ni um diu ahin. Kakam tam poi, thusei thei jong kahipoi. Athi ni jong chun kathusei jong chu ipi kasei ham jong kahepoi. Thusei thei kahipoi kei hi. thusei sanga toh kiti ho, chena ding kiti ho joh hi ka mihina jong ahin. Ka gel khat, ka gel noh jing khat le ka heithei lou khat hi, ka pa chunga kahet a kihelna ahi na hi. Pathen ana het dan le, thina hinkho ana man dan khat hin, ka heithei lou khat hi ka seidoh nom in achai ningin. Minister hi lai in phai a ka um uvin jan in, aloi apai jouse toh atou uvin akihou uvin ahile, aloi apai jouse chun, min ju adon uvin, sa ane uvin, lama a kom a thipchat a kitung in. Atoh uvin, aphin uvin, atest ne khon khat jong la ti ji uvin adoi u le. Kei jing gal a pat a ka vet na hin. Atham hih ben, thipchat in akitung in, amahom chan cha ve jing in, ahou le ahoupi in. Ka gel a hile, kei kahi in, mi atamjo, chan ning a ka gel a le. Hiche chan gei a, thina hinkho ana mang pa hi kei a ding ama hi, role model hilou a, role model dang ka nei tapon kei a ding in. Hichun Pathen lam hen lang, tahsa lam hijong le, ka pa hi kei a dinga ka role model phatah, ka pa tah, ka pa a dinga ka pa mong mong hi ding ahi hi. Tuni hi ken ka kilah thah khat ahi in. Hichun achaina ka seinom chu ahile, ken jong, ka pa in insung hiche chan gei a Pathen thu lama ahin puina ahin ken jong ka jo chan a, Pathen hi ka bel ding ahi ti hi achaina ka pa koma achaina ka thusei nom hi in tin. Ajeh chu keiho hi ka gel jia lou hitan tunin seisa jep leng. Ka pu khang ahin, kei min bu pa hi, ka pu Honkhotang hi, Gutup kon ahung chen in houbung phut lah founder ana pang in. Ama jal in phatthei ka pa te ho khang ahung chang uvin, ka heipon. Aban in ka pa hung hi in Tuibung ka hung chen u le ka pa hi Tuibung a houbung KBC founder ahung pang kit na hile. Ka vetna le keiho insung ka line hi ka pu khang a pat hin Pathen he ding te mong mong, Pathen bel ding te mong mong ka hi uve ti hi tunia keima in ka kimudoh khat le ka geldoh le, lhagao thu lama, Pathen thu lama ka kitilkhouna khat hi jeh a ka seidoh nom hi in tin, tuni hung jouse lungset tah in, ache jong i um tauvin, nopmo ka sa lheh jeng in, achaina hi toh kilhon a ka pa kin a hi, ne hi bu le me hi kisem in, i ne soh kei diu hi kidei hi in, tuna hi amai lang hi atam jong ong ong tan, ka gel a le kei hin ahung jouse vang hin, kam heilou beh a ni che diu hi ka dei hi jeh in. Tua um chang in vang lungset tah in i dalha hih uvin lang. Ka bu le me kigong in nga jong sa thet na thei lou jong nga kisem in. Hijeh chun lungset tah in vang an hi, ni ne soh pi soh kei lang ka pa kin a chaina hi jeh in kipah tah in, ni chepi uvin ti chu achaina a ka hin sei nom hi in tin, ka sei khel, ka sei lunglam ni ngaidam in lang ka nu jong sei in tin, kei phat chan chu tan ti ka kipah e. Ka neipu, ka pasal, ei dalhahna nung kum 3 lhinna chan a, kei jong damna eipe a, chule insung mi ho jong damna pe a, u le nao angailut cheng ho jong damna na pe uva, tuni nikho damtah a imu thei uva program ho mang thei a, eikoi pau Pathen amasan thangvahna ka pe masan ahi. Chukit le, tuni hin naija gamla a, kikou, ahilou le ahe a, hung kalsong. Koi koi ahi dem ti jong chu, ka hethei ta hih in, program hi che chau deh duh tabang khat in aum jeh in, lhan langa kiche la kihung lhun pai a ahile, ahung hi koi koi ham jong ka hethei tapon. Amasapen tah in tuni kho a hung kalsong a Pathen hou lhachan a tong ho ache jong aum tauvin, pastor ho hilai muna kin a eipanpi pau church pastor pa ahin, chule KBC a ahin, central langa ho ahin, adang dang ho ahung ho jouse chunga jong hitabang kin a Pathen mina nei hung lhahpi jeh uvin jong avel in kipa thu kasei kit in ahi. Chukit le pute ho, ka pau a pute lang hihen lang, ka chate pute lang hihen lang, ka tute pute lang hijongle, pute ho ahung ho jouse chunga jong Pathen min in kipa thu kahin sei kit in ahi. Chukit le, aloi apai ngai tahtah, aloi apai alungset tahtah, tuna hung ho jouse hi Thangminlen pa lungset le ngailu nganchang nahiuve ti hi kahesoh kei jin. Ipi ham ka gamin phah jou lou, ahilou le he a hung thei lou jong um mai thei ahin. Ahin tunia hung ho jouse hi Thangminlen pa ngailu a hung nahi jeh uvin, keiho jouse jong aji, acha, amou, atute ho jong nei ngailu uve ti kamu jeh in jong ahung ho jouse chunga jong avel in kipa thu kahin sei kit in ahi. Chukit le, tuni hin ipi a pat a, ipi a chai ding ham ti jong hi kalungthim in kagel tampi aum jin. Ahinkho thusim kijihna chu namu cheh diu ahin. Hichea chun keini le, kei le ama hinkho kikah ho hi hajao behseh dingin katahsan poi, nasimdoh diu um dingin katahsan poi. Ama hinkho hung che dan ho le athina chan geiya ahin. Hiche chu keini kahung kichen a pat a tuni chan kahinkho hi sei ding hilang phat in jong adaitah kit lou ding ahin. Hamo kakisa lheh jeng kei le kei kagel a ahile. Seilang abang le, ilom tile kasei chai thei louva, ahilou langa kaseidoh jong um kha thei ding ahin. Ahivang kakichen sung hana hin kum 39 ha kum 8 sung ham hi kadamkhom hanin, kadamkhomna sung hana jong hin kum 10 val tabang hi natgim genthei ahin thoh a, hinkho kahin manna sung hana hung hi in kahe in. Ahile, ama toh hinkho kamankhom sunga hin, ken jong aphatna neocha kaji ahina in kaseidoh nomin. Ama hi kakichen honin kum 30 tabang ahitan, kei chu 19 tabang kahin. Kei jong ngolthatna ahilou a jongle, mothat tabang a hinkho kaman a. Kitom lang lang kating, thu mo asei sei jongleng, pasal dang khat hile, eijeh ma, eivo a, eihouset ding ahin. Hitabang ho jong chun, kachen khom sung hon hin, molin jong eijep khapon, ahilou a jongle, ipi ham, kachunga hin khotlhana kiti ho neilou beh hin, kalung ahana ka ikhat jongle, abang le einuisat in, eidalha jin, abang jongle, olchan thu chu aseiyin, achena ding khat achen, atoh ding khat atong kit jin. Hitabanga hi eingailu pasal phatah, ji phatah Pathen in eipeh jeh hin, kapau tunin um tahih jong achunga tuni hin mipi ho anga Pathen minin kipa thu kasei kit in ahi. Chukit le, ahung ha dammo, ahung ha gim lai hin, angailu a, alungsetna, tunia hilai hung ho jouse jong hi, apanpi lou te, akithopi lou te jong umpouvin ate ti hi kalungthim a kagel in, katahsan in ahi. Napan cheh na thei a pang cheh dingin kagingchai in ahi. Tuni hin ngaichatna kikou mi phep khat hi, adammo ahahsat laiya, ana boipi a, ana kithopi a ho hi, ahung tapou, ahung hiuvin kavet le ahile. Ahinla, organization chom chom a, insunga ho ahin, chule KSO ho ahin, chule KKL ho nahiuvin, abonchan kamin phah jou pon, organization chom chom a lamkai ho jouse jong, nangailu uvin, nalungset uvin, tuni a ngailutna vetsahna le ngailutna jal a neihung kalsonpi u jong kangaito le, loupi kasan, nangho jouse chunga jong avelin kipa thu kahin sei kit in ahi. Chukit le, tuni hin, adammo laiya thu a galut kit in lang hilang, athi kon a kamchang beh hi kaseidoh nom a ahile kaga vel lah kit ahin. Sol lheh jongle, ini topi hamham diuvin kahin tem kit uvin. Ama hi, nidang a hi kei hi avei a kavei sit a dam a kadammo ahin, ama hi ana dam thei jin. Ahile, politics a ahung lut jou hin, phai ahung kium le, katha abei e ti hi asei sei jengin, kati ho anom poi ti hi sei sei jengin, kalunggil anai ti ho asei jin. Ahile, mi ho hi akimehsah, akisotsah jin, ji seh seh chu, hithei ponte ahithei a ahile, doctor phatah in kivetsah na hin katiu le, RIMS a kaga vetsah uvin ahile, diabetes ana hitan, hiche kum 2000 kum a pat a chu diabetes natna hin chinga hinkho ahin man nung hin, kum hetsau jong kaga seidoh nom kit hin tuni a hi, ama thu kaseina ding jong, achaina jong ahitan, ama kin le dong kibolna jong hi, achaina pen jong ahitah jeh a hi kahin sei nom ahin. Kum 2013 kum in gari ahung accident in, gari ahung kitongkha in, ahile, thi ding hinglou ding khop ma hi dinmun dinga ahitan, ahivangin, hiche a chun, sija a pat a potdoh dinga hi lunggel akinei laijin, hiche a ini kithopi ho, athengtheng a chu mi tampi um henlang hijongle, U Ngamthang, MLA pa Ngamthang ahin, tunia hung U Thangjalam ahin, amaho hin nasatah in pan ana la uvin, RIMS a ahung kipolut in. Hiche a kon chun Pathen lungset in neokhat khat ahung oldom in. Ahile, Hiche jou chomkhat jou hin hiche kisuhkhahna jeh a chu anatna ahung pilhing jep jep, ahung pilhing jep jep in ahile. 16 kum hin, kum 2016 kum hin, hagim in ahung gim tan, Guwahati a kaga che lhonin, chate lah a numei lah a, anina nu, Grace te nupa, Seiminthang te nupa ho hi kanai lhonin. Hiche a kon chun ahithei chan a hi doctor thempen, Tonmoy Das kiti pa kivetsah ahin. Ahithei a tah le, hiche chu bol lou teitei a chan theina dinga ahile ti chu kingaito le. Hithei talou ding ahi anti phat in phai kahung kile lhonin. Shija Hospital a chu apat chun athina chan geiyin kaum lhonin. Ahile, shortcut khat a kahin sei ding ahi e. Nikhat hi kalunggel kasei nom e atin. Ken jong, ipi ham nasei nom kati le. Alung ana, anatna hi ngol thim thim tabang khat ahitan. Ahipoi je, doctor ho koma gache in lang, ipi ham government service tong dan dan a chu. Sati ni thumpi in lang, ni thum seh seh sati ni thumpi in lang. In langa che hite. Kalupna jong kangai jin, in jong kangai jin. Adeh in katute jong kangai jin, insunga jong seinom kanei chu u atin. Ama la, atha hat talou ding jou jong behseh ei talou. Ahivang thu chu o thu ama hi neocha cha asei thei ahin. Hiche chun doctor pa in, kei ama London a che ahin doctor pa hi, Shija doctor pa hi. Kahung lhun kah a hichan chang a nana jen ding, nana vetkol diu ahi, hapta khat kaga um ding, kahung kile ding ahi e, kahung kah a najen na ding seh seh atin. Kei jong chu ama kahin jen na hi sot behseh tan. Doctor jong kahin, nurse jong kahin, na ima jouse kakop thei soh ahi ta chu. Glucose khai ding ahi jongle keiman kasuhpeh in kakhai in, lou khai ding ahi jongle, kap ding ahi jongle insulin ho. Keiman hita chu kajen jing lai hin, jan khat hi, hiche kasei masang chun gasei kit in, in lam angai chu, in lam angai chu. Hin kipui hen lang hile ken tu ka hiti ding ang chu kaginchat lou jeh chun. Hin kipui hen lang hile ajou le, doctor pa sei chu kibol hih hen lang, hung gim hen lang, lal hen lang le, doctor pa in ajou le mabana, ibola kasei banga um hon lou nahi ham, ibola kasei banga um lou ahi ta chu nana um pon hon nam tin tin, ihouse hon in tin, ilungset hon tapon tin, ama jong akhohsahna chu nem jep khante kati jeh chun, kei chun henge, henge, tua hi doctor pa hung na ding hi, ni thum ni li bou van ahi tan, hiche kah chun um hitin, khuche jou le thum in katin, chena hite katin kahile. Hiche ka, kakihou le kah lah hon chun, kakihou hon hi tuni tabang ahile, ajing hin, vailhahna thu asei ta chu um ahin. Houlim kanei nom e, houlim kanei nom e atin. Ken jong ka mobile a chun, record kabol in le, ka mobile pen ma chu ase kit in, ka record na sim pen chu. Hita hi asei hi e ama in, hiche ni a, ahoulimna khat chu. Kei hi kaneo a pat na tuni chan a hi, mi genthei hahsa ngailu a, mi toh jong kina lou kahin, hijeh chun, aumdan hi kathi ni teng le ana sei in eiti hinte kati hi tunia hi atah a kageldoh chu. Mihem kiti hi lunglen tah a lungneng tah a hinkho man ding. Mi jouse toh kilungsetna, mi jouse toh kichemdel a hinkho man ding. Mi douma, mi lunghanna thil bol lou ding. Hiche hi ken kachepi le katup jong ahin. Hiche hi insunga nana chepi uva, nana tup uva. Neina phonjalpeh ding ahi ati ahi chu. Ken jong henge, henge katin. Ahile, ajing jan ahung hitan jan hin, atua kasei bang chun kajan in, lou ho kakap in, ipi lou ham antibiotic khat hi kikhai hi, 30 minutes ahilou le, 130 minutes tabang hi ol ol a kikhai a, jingkah le hijat hiding, nilhah le hijat hiding ti chu eikijihpi ahin. Ahile, ahiti chun kakhai jin ahile, jan ahin, nehbu jong kanehsah in, jouse kachai nung kei hin kei jong. Khungkhu hiding ahitai, kei jong kagil akil in nang lum in lang, ken an hin neng katin hinge kati le aman, hinge, hinge atin. Chua chun, kaga lupsah in ahile. Ken jong kavet le kalhung man chu thang thim deh tuh in, thi theng in katin, an kineh nang kati katin, kaga thi theng in ahile. Ive, ive jing in, kalanga kache le langa chun iven, hilang jep kathi a le langa chun eive lele in, angong ahei lele in. Inko chu khatvei cha jong kakichen sung hon a kum 40 tabang kichen sunga chu, hitang chu ikou kha lou chu. O boi, o boi, eitin. Kei jong chu ka jachat thim hi chu kati. Ahile ka ga vet in tin le, ka ga vet le, Boi, ka lung ka se tave, ka lung na se tave, eiti in. Ken jong, ibol in nai mo kati le, genthei tah a nei janna ho, nei puina ho ka vet na ahile, nei khohsah dan ho hi. Na nung jong nama jong na kithopi ding umlou a, kum hijat pi hi na chang ving ving a, hibanga kidammo a nei sin hi ka lung na se behseh, na genthei behseh, na genthei na ka ve jou hih e. Nei ngaidam tan a, atin, ngaidam aga thum kit in ken jong chea chun, kati, ibola ngaidam na thum ham, ibola chu na sei ham. Nupa kiti hi, ken na jan thiam mo balbul jong lang ka ji na hi in, na ji ka hi jeh a ka jan hi, midang athem tah khat na jan hen lang, kei hin na jan lou vet mo um lang hi lang lang. Ken ka jan thiam mo bilbel a ka jan chu na lung oi jo ding ahi. Kei jong chu, ka ji in, nang ka ji na hin, numei adammo le pasal ajan a, pasal dammo le numei ajan ding mong hi chu meng kei jong dammo ka tin ka hahsat ni le midang ei jan sanga, nang in nei jan a ahile, ka lung lhai a, ka lung mong ahi chu mem. Hiti dinga chu Pathen in nupa ei sem hi chu mem. Kei lungneo hih in, kei Pathen koma kana taovin, kana kilhanna khat ahi tai le hi. Na lungmon a ehse a jan ding hijongle chun, na din popo va ahile ka dam sunga phunnoi louhel a, lungthoi louhel a jan dinga kei Pathen koma kilhan kahi kati na hile, akipah dan nan chu, hina chu, hina chu, atin. Ahile chuni a pat na chu, ka lupsah thu thup jing, jingkah ang ka phongdoh in bu ho ka nehsah in ka ikhat na ahile, na duna a ka tiu le, itin akha sun i, ham lou ahi chu kei chun, ka lunga hi, ka chunga hi lungnom mo khat toh ahi te o, tia ka kigel, ka kingaito na hile. Ahile ama chu la ana pao thei lou a ho ana um ahi tan. Hiche chun hospital a ka pui jin ahile, haning ka ang sei da tang kati hospital a ka pui jin. Ahile, dialysis room a chun doctor pa hi ka phone in, tuni hi nang pabung hi agim thim in, ahithei a ahile, nilhah pung 5 a bol ding chu pung 12 hin bol tau hite, aha gim thim in ahi kati le. Hinge atin. Ahile, ka got jou kei hin ka pui jin ahile, phula hello in ta ka kikoi phei hon a, ka che hon a, kot phun ahin. Akison lha bang hon ahung khel ha dan ahile. Ka dom le ka dom but ta mong mong hin. Ami lenpi jong hilou chu. Ahile ka pen jah jeng le in koma hon in dal uvin. Chua chun ka phongdoh kit uvin lupna ka le lupsah in. Auto khat ka kouvin Sija le ka umna hon kikah a chun. Ka puilut in ahile. Ka che le hita ka kisah nong le ka hon chun ama sanga serious jo chu dialysis room a ama lupna ding a chun ana lum tan ahile. Ka tol lut le ama lupna ding chu um talou. Thil jouse ahimo na le le ding a phat lhin na jong hinte ti jong ka geldoh khat ahi in. Ahile ka lungdong in dialysis room a chun jachat jong helou chun ka lhai le le in. Ahi doctor pa hoilai ham khat chu su-ong loi chang in hin lang hin na ka tel. Hoilai kin iti ka su-ong mi lung chu kei a ati in. Ahile upai umlou phat chun ka kigel in ahile. Ama ka vet le kim suh tal tul jeng in. Chi wheelchair a khun kan kitol in. Noi langa ka tol lhan in emergency room a ka tol lut in. Hiche hi agang gang a nei vetpi lou va ahile. Adinmun hi ahithei tapoi je kati in ka pen jah jeng a ahile. Amahon jong ave uvin. Ama hi dialysis patient ahi in, iti dan a lai chu ama doctor hon imacha hin seilou peh a ati uvin. Ka dan chu kei joh chu angol leu a hin ko kana man dan ahi in. Hichea chun, amun a ho chu phone a ga bol uvin, ibola na patient khat u hi va hin ita hin ahin sol ham ti ho hi aga sei u le. Nurse ho doctor ho ahung lhai suh uvin, amahon ahung kitol to uvin ahile. Chua chun a BP toh, a diabetes san toh. Ima jouse kigom khom ahi jeh chun. A BP test bol jong le soh thei ta mong mong lou. Ahile, ahi khat jong chu, junlhum sam pa jong chu abol u jong le sohdoh jou ta mong mong lou ahi jeh in. Ima BP nemna le hiche ho nemna ding hi gachoh in ne noi langa ati uvin. Ahile ka lhai suh a changa ka dalhah. Ahile ka nung lhai le akah mi jong le namsa dih talou, imacha hithei lou ahi ta phat chun, chate le anumei le alen pen, Thangboinu ka ga phone, Boi, napa ahithei thei, nang anai pen nahi in, nahung lhai vang ve lou va ahile, katin ka ngol leuvin, ahile ama hung lhai lut chal jeng in. Hichea chun kei jong lou chu athah ajih kit in mantam jep chu, achu a ka che in, Boinu toh ka dalha in ahile, ka hung le hung lang in, ana boi tah jeh chun ka le lhun kah chun, Sija ICU room a ana tol lut tauvin le. Ahile dialysis room a ka ga lhai lut le ka hol kimu talou ahile. special room langa chu koi hong katin, special room chu kaga hong kavel la um louvin. Ale kei jong katija in kapen le le, hoiya um tam, hoiya um tam kati, nurse ho ti, doctor ho ti chu, ana che uva, ana tol u ahi chu. Hijeh chun, kei jong chu, mi khat hin, ICU ward langa atol tauvin ahi ati phat chu. Kalou chu kachoi in kalhai la ahile, ICU khu jong kimu geh u napi chu, hiche Shija Hospital ga khei kona banga khu kakita chu khu jong kamu lou dan ahi chu, kakita khu, ana kahung lim jap in kaga lhai lut le, boinu hi pam langa ana um in. Hiti chun koimacha dang ga kouna va thei louvin, jan lang chun, Chichin te, nao Veichin te jong kaga hil ahile, Gogo vin jong cha chun ihung jam topi hon in. Ahile, jan hin keiho chang cha chu kaka u toh, bangsi kaso ji hon uva ahile. Asunga natong ho khat cha hi ahung doh in, thil jat jat hi ahung sei ji hen, he nu lungneo hih uvin e tin ihung lhem ji kikei in ahile. Hiti chun phat ho ahung che, ahung che in jing nikho ahung hi phat na chu, in langa naote ho, insung mi ho adal thei thei in jong ahin dal in, thil umdan ho ave uvin amahon hahsa asa uvin ahile. Hiti chu, hung kipodoh a, in mun in lum ana ngaisah behseh jeh chun ama jong alaitan naipon, athi naipon kahin pouvin le. In kahin lhun u le, in a chun, lupna kaga lupsah uva ahile. Hai hai nalai chu nomtah in ahai tan in hinkho aman jong pettah chun kaven ahile. Kalungdam a chu o, ti chu kakipana hilouvin na. Chuti chan chu ni ijat ham khat chu genthei tah a, keiho jong genthei tah a, kona tah a, ama jong natna thohgim tah a hinkho amanna te ho chu kagel ahile. In lam ngai ahi ding dan chu kagel doh in tuni hin, kalungthim a hin, keima le keima kakilhepna ji khat kaga sei be nom kit in. Khulang chu maijam kasem ji hon le, kaumna hon room a chun Bible chang khat hi, First Thessalonica bung 4 chang 16, 17 na khu, aman jong asim ji in, kasim hon in, mihem kiti hinkho hi abei nung teng hiti ding nupa kiti ajouva kani in asei tama chu, koima khat vei chia che ding la hilou hi in, khat che masa ding ahi, kati hon in hiche Bible chu kasim ji hon in ahile. Tunung hin athah athah in kalungthim a akilang ji hen, hiche Bible kasim ji teng le, kakipana khat jong ahi jin, ahivanga, katoukhom hon a, maicham kasem hon a, kahoulim hon a, kaseina hon ji ho hi, kageldoh ji teng le hin, abang kom le, kakipana abang kom le, pohgih nan kadim jin. Hijeh hin tunia hung ho jouse hi, kalungthim a kinoh behseh in kasei ding jong kasei lha thei tahih in. Hijeh chun chomcha keini hinkho sunga aman eingailutna le eilungsetna ho le kahung kijen dan hon, kahung kipui dan hon, kaga seidoh ahin athina chana dinga. Ahung thi jou hin, kum khat sung hi vah jong kavah doh behseh pon, houin kai kisan jong katha ase in. Bai lampi dunga kache ahile, nupa, ahen lang thim hung kijot kamu, atehse lang hung kijot kamu ji teng le, kei a dinga kana hi ji chu, ipi jeh ham itile, o, mi bon kum khat chan chan bon, dama keini, kum hi chang cha cha kiha, te ong hi nailou a, hitabang hin dinmun a kichan jeng e ti hi, kalungthim in jat jat kagel jin, houin kakai teng le, ama hi houin kai pontho ahin, chule lasah pontho, khong khat pontho ahin, houin kakai ji teng le, atouna mun, khong gin le khong khat kageldoh in, la kisah a lasah thanom ho kageldoh jin, houin hin katou jou le, mi hetlouvin agu in kalhi in eichup ji hen in, houin jong sottah kailou tabang in kana um lem in ahi. Hijeh chun, hitabang tah ahi o, Thangminlen pa hi, hinkho ahin man nunga jong hi, ken jong imacha numei hi imeithai teng le ilungthim jong alhom in, ilungmot khat akinei in ahi. Hitin phat ho ahung che, ahung che in shortcut khat a kahin sei ding ahi e. Tunia thil hou ibol ho jouse hi Pathen in eilungset in, Pathen in phatthei eiboh nau ka inneipu jong Pathen in phatthei abohna ga hi, kei jong Pathen in damna eipeh a le kadam sunga hi genthei lou ding, natna satna kanei louva ahile, genthei louva nomsatah a hinkho mang dingin ka inneipu in lou jong tamtah kasan ding eidalhah peh in ahile, kangaito le kei jong kakipah mama in, chuche chungchon a kachapa ahin, kamounu ahin jong amani jong, mi a dinga ima hi hih jongle keiho a ding khama chu service khat khat a katoh ahi hon. Hijeh chun apa thi nung lhan sung ima ho sem ding ho jong hi, ken amani kom hin, na kingaito hon ding, na kibol hon ding ahi, iti bol a pha am ti hi, kana sei in, aman jong, Kei chun kum khat alhin a do jing ding chu kalungthim a kana gel ahin, ahin kagel gel a le, kachapa lunggel jong hi dih kasa thouvin, pha kasa in. Ahile kum thum langa do dinga hi ahin gel lhah na, aman jong adei mong mong ahipon. Koi ahi dem chu kahe tapon, kei jong jurhat na kaum kah a hi ipi ham khat ahin. Chuche ahin, aboipu hin, henu kanite ho khat hungin, kum khat lhin in do hih beh uvin ne, kum thum beh alhin louvin do hih uvin. Khangdong a thi kiti ho hi, asung a kido va ahile, ahing lai hon na agun athoh jou poi ati e atin, ahe katahsan e atin, hijeh chun kum thum chu kana ngah uvin tuhin Pathen lungset in, hitobang tohgon ahin nei lhon in, kamounu Chongpi ahin, boipu ahin, apu, apa, atehpu, lhansong do dingin ahin gong lhon in ahile, ahin gonna chung chun ahin, insunga sopi cheng hon jong, aning aning a ahin theh uvin, ahin kithopi kit uvin. Chubana jong chun, Thangminlen pa sopi, apa lente ho, apa neo te ho, anu lente ho, anu neo te ho, chule anite hon jong, panna thei thei a aning aning a hung pang uvin tunia hi, hichan gei hi kiboldoh thei ahi ti hi, nangho koma kaga phondoh a, hiche hin gongdoh a, abul hin phon a adeh in, kachapa Thangminlen le kamounu chunga jong kipa thu kasei nahi. Chule hiche kin le donga dinga, pan hin la a, sum le pai ilouva, ahilouva jongle, ipi ham apanna thei cha hung panga insung mi ho jouse le, chate ho jouse chunga jong kipa thu kasei in, na panlahna ho jouse chunga hin asang aja atamjo in Pathen in mal nasom hen lang, damtheina phattheina naboh hen ti chu keima tunia, anu, nanu le, nanaonu ti ham, na unu ti ham dingin insunga dinga naho ding jouse a Pathen henga phatthei kathumna achaina kahin sei hitante. Tuni hin, nomtah a cheng thei ding le, lhanmun hoitah, lhanmun ho jong phatecha lo theina dinga, haosapu kana nei uvin, haosapu, hitobang haosapu teni jong hi kangaito le, eingailut dan, eikhohsah dan hi, kahung lhun til a pat in, golcha tobang, insung khat tobang hinkho kana manbom hi, kalungthim a jong amang ji pon, hichun haosapu ahin, chukit le, kaji, apute ti tau katin, ahung kondoh nau, chule ama jal a keiho abah insung mite kahi uvin. Hia chu pute Saichanga Pu Dousei ahin, hitobanga amaho insunga kona vangbohna hung chang son son a kahiu toh pute insung ahin, tunia program a min jong ho jouse toh, ngailutna, ahilouleh kipana, vetsahna a thil neocha cha peh dingin kahin gong uvin, ken amin min in seilang kasei them jou lou ding ahin, mounu Chongpi hung dingin la nangma, na mi ho jong hung kouvin lang, i ben uvin hin dan tin, ken hin ken. Amasapen in, tunia kin thempu a eipanpeh u, Pastor pa hung dinpeh le phante. Abanin, haosapu, haosapu jou le, Pu Dousei. Ka pu Dousei jou le, ka pu Onsei. Keiho ding, ka tehpu dinga hi, pa khat seh bou ka nei u ahitan, chu keiho dinga hi ka pu hi ding ahin, ka pu Onsei hung dinpeh u le kipah inte. Aban le, kani vei kim u hi, ni khat bou seh tua hi kanei u ahitan, kapa ding apa sopi numei chang khat tan hi, ama chu hung dinpiu le kipa umte. Ama hung theilou jongle, akhel a insung mite ho khat poupou jongle. Amaho chung kichai tin, chuteng le tua hi, kapa hi, asopi tile, apenpi, sungkhat apenpi hi numei li, pasal li ahiuvin, chuho sese chu, nu khat chilhah ho sese chu hin kou nge, khat in hung tolsoh kei mo. Pa Chungkhem hintin, Pa Ngamlen hintin, Nu Veichin, Ni Ningtin, Ni Nenglhing, Ni Hoineng, ka ni hat. Kino deu deu te min ei ngah lal ta. Hiche ponsil hi kapa mitchanga, kapa kinchaina hi toh kilhona, kapa mitchanga nana kichin diuva kahin pe nahiuvin, ahoi apha ahipon, amin ahibouvin, kani te hon jong, kapa te hon jong, kapa mitchanga nana kichin diuva, hoi hijongle, kipah tah a nana sanpeh diuvin kahin tem uve. Kani hat umlou ham, alahpeh thei ding. Aban tah le, tuchung kin seh hilouva, masang le kapa dam laiya pat a kana chen khompi u, kapu Doulim le kapu Chamlal hin ma jouse a, hita hi kahahsat nau henlang, kaboi nau, kakipa nau, kalunggim nau, kalungkham nau, ma jouse ini dop hu jing u, ini dop hu jing u. Kapu Jamlal toh kapu Doulim jong thilpeh neocha khat kahung peh nom uvin, amani jong chu ihung dindoh piu le kipa um inte. Tuin, kapa hin asopi ho, tile asopi, kapute hi, pute hi pasal, kapute hin pasal ni bou anei hin, chea chu, kapu Onsei chate ni, chapa, kapa Chungthang toh, khat hi amin kahepoi, kapa Thongmang chapa Chungkholal, amani jong hi, hung dindoh piu le kipa um inte. Kapa Thang umlou ham? Aumlou le he pu hung lahpeh jing. He pu, he pu Onsei. Pa Thang. Adang dang jong hi kape nom uvin hijongle, ana kipe hel a um kha le, nei ngaidam uvin lang tuin, tunia conduct eibolpeh u, upau. Conduct pa. Conduct pa toh hin tin kipatna taona eimanpeh. Chi ta na. Upa Win ban la la le hai tante. Chule, lhan langa taona eimanpeh u, houbung secretary pa, ka pa Semthang jong, nahung dingdoh peh u. Phat chaina taona mang ding pa, ka pa Thangson, hoilai na um ham, hung dingpeh uvin. Tuin, tunia vahchoila eisahpeh u, ngaitah tah eisahpeh u, Nu Jenny toh Joujam ahin, khanglaite na host sese jong chu hung u. Atam alhom thu ahipoi, kipah tah a, tamna nang lhom jongle kipah tah a, nini sanpeh diu hinte. Khanglaite umlou ham? Tuin, tuchung kin hi achaina toh, achaina hi toh kilhona, achate ho jong hi thil neocha cha khat kahin bolpeh nom uvin, amasapen in M Seikhohao le, chule Neikholhing te insung ahin, chuteng le Kimhoithem te insung. Nangho sese jong chu nei hung dohpeh uvo. Ka pau hetjingna dinga thil neocha cha khat kahin peh nom uvin, chu hi amahon jong nei hung sanpeh u le kipah inte. Chujou tah le, abana dingin, atute amin pu sese jong ana kiging soh kei uvin, nang sat sat tin hung soh, hung jat jat uvo, phat hi kino val ta. Seigoulen, Seimanglen, Seigunmang, Seikaisanglun, Seilunlal, Seilenmang, Seingailutlen, hin, M Seiboigun, M Seigunthang, Seidinlen, Seikaisang. Chu sese chu mi 11 hiuvin, chu sese jong chu amaho hung lou le ankote ho chu nei hung lahpeh leu chun kipah inte. Seigoulen. Lai hun ani ding bol ani no. Anung langa ko. Seimanglen. Seimanglen ko ha. Ban le. Seigunmang. Hoicham Seigunmang. Ajim ding. Seigunmang hung lou na. Seikai Sanglun. Nang hi. Ka het suh nai lou he. Kei lhun masanga ho dan. Seilunlal. Seilunlal hin tin jou le Seilenmang. Seingailutlen. Boinu, Seingailutlen. Seingailutlen. Seiboigun. Ubem. Hoiya nom mo chi hung lahpeh ne. Seigunthang. Seigunthang, Seidinlen. Na bia kichoi ta. Na hun di ka ni ni pam na. Seidinlen. Seidinlen. Seikaisang. Chi hi aneo pen, chi hi amu man na na hi ka pa e. Le Seiboigun. Anu le. Seiboigun. Chulai khun khat vei kibol mi nang lim kikap ngo. Tuin abana dingin tubul teni langa ngaichatna hi hine. Kapa khanglai a pat a kana kipe u ahin, kipna jouse hen, nang kipna jouse hijongle ama hin, ihin tho u, eva tuni chan geiya kakipe thei nalai jeh a kipa jeh a, neocha jong kipa thei a. Tia tuni thokcha khat houlim leng. Hiche thokcha thokcha ding na kigot laiyin. Houbung ahin, khanglai ho ahin. Ina tosah nau le, nini panhona jal ven tunin. Dinglom tah in program ho chalhah thei uvin, houbung ho le khanglai ho. Ajeh chu houbung ho hin, atia program ahin, houbung a property ngaichat thil ho akithum jouse. It um lou hel in eiphalpeh uvin, chutah le khanglai ho in jong, hall lam hen lang decoration, ahilou le toh le tham ho a akimin phatna chan a, ngailut tah in kithopina eipeh jiuvin amaho chunga kipa thu kiphongin, chukeu hilouvin la khat jong ngaitah a eisahpeh jiuvin, avelvel in kipa thu kiseiyin ahi. Tuni hin thu tam sei talou ding kahin. Hiche song idopeh pau hin, adam laiya aman ana ngaisang pen chu, sopi u le nao lhomcha hijongle kisuhkhomna, toukhomna kinei le aman ana thanopna pen chu, nehkhom chahkhom bol hi ana thanom pen ahin. Hijeh a chu tuna hi insung miten jong ama ngailutna le geldoh jingna in, Ankong ahung kisem in hiche hi ahung kalsong alen a pat neo geiyin. An ne lou hel a, che lou hel a, ama ngailutna le ama geldohna hi asoh kei diuva, avel a hetsahna le tepna kahin in ahi. Chutah le langa hon bongsa aumin, vohsa aumin, nga aumin, metam jong aumin. Hijeh chun, sa ne lou ho dingin jong nga aumin. Hiti chun neh soh kei diuva avel a hetsah ahin, an neh ding dan hi ahile, a in nei lam le tucha ho ana nukhah utin, adang sen langa hu ineh masat jeng thei u ahi ti toh kaga phondoh hintin, seikil sei um le Pathen min kingaidam ute, chan chu tante. Amen. Tuni nikho program moltah in khondal bolin ken tolin, Pathen lungsetna jal in nana chun itol chai tauvin. Abehpa vin apon chu jangkei jing ding dan chu hitai, ahivangin itou le hin anom in. Tua hi in neh hung dingdoh ding hi igel a le, akilho lim diu ham ti hi tijat um tah ahi. Mun khat station khat le le a in kisap ding ahi jeh khun. Itouna cheh uva hin khanglai ho toh insung tucha ho hin inom thei nang hile bang chu duthusam ahin. Ahile tun adang se khongai no masa uva tikit jong le hin ahithei umpon. Eima ho se le phet nan be tau ti. Themkhat ana ja ngai thei lom lom se nung kha uten. Agamlat behseh ho vang chu lou thei lun phat piu tin, hichu ikhet thimna thei pen hitan tin. Tunia dinga program chaina le ankonga dinga taona neipi dingu, Pu Thangsun, Houbung Treasurer, ama phat napiu te. Bonchauvin itouna uva kon ding soh kei u te, mipi ho. Hallelujah, lungset thim hing jing ka Pau Pathen. Tuni ka sopi pau Chungsei hetjingna songdoh program lolhing tah a kahin chai thei jal uvin, nangman neilamkai u ahi ti kichen tah in kahe uvin, nahenga kipa thu kahin sei ahi. Hijeh chun angai vang jouse kikhen ding kahi tauvin, kakikhen nung teng jongle nangman a in mun cheh alhun kahsea nangman chingthuh in lang, hahsatna le boina ijakai toh chomkhen dingin nahenga kahung taona ahi. Hijeh chun in neiten ngailutna jal a ankong ahin sem u hin, kahin neh diu ahi kit tan, nangman aneh kasah nauva hi hatmona le dammona thei ijakai toh anei chomkhen uva, aneh kasah ho nangman damtheina neisohpeh diuvin, huhhingpu Pakai Jesu Christa minin kahung tauve. Amen. Hinthing pahna gam le sana khopi.